Traveling home. Owami walapha, owalapha kuyabambezela, owalapha kuyahlukumeza. That's why I feel like traveling home. I'm traveling home. Feel like I'm going. I feel like going home. Ngoba ngisiyo walapha. I feel like traveling home. Ngoba ngisiyo walapha. Owalapha kuyabambezela. Owalapha kuyahlukumeza. That's why I feel like traveling home. I'm traveling home. I'm traveling home. Sengikhathele uhlale emhlabeni. Sengifuna ukuhamba ngiye ekhaya. Oh, this world is not my home. I'm just passing through. Ngiye ekhaya ezulwini. I'm traveling home. I'm traveling home. I'm traveling home. I'm traveling home. Phakathi kwezinto ndimela ukubulisa usapho lonke elililayo namhlanje, izihlobo, izalamane, nawo wonke umuntu okhoyo apha endlini, nabaya bapha ngaphandle. Siyababulisa ngegama elihle loYesu Kristu obuyayo. Amen. Sijonge ukuqala ngoku. Phambana siqaleni sizawucela njena usetha just a few ground rules mhlawumbi sikwazi uhloniphana kakuhle. Siyayiqonda mos into yobana siku level 3. Loo nto ke ithetha izinto ezininzi. Umahluko kuzawuba khona ngento yobana asizucula ngolaa hlobo besiqhela ucula ngalo emingcwabeni. Sizawucela umhlekazi ngaphaya u-DJ asincede ngengoma. And then ke ngoku sawufumana ii-cues zethu ngolo hlobo. Umntu ozawuthetha sawucela angayisusi imask. Njengam ndime apha andiyisusanga imask. Nezi ke ziqhelekileyo into yobana ii-cellphones sesiziqhela ubana mazinyumbaze thina sodwa. Yes, and sizama umaintaina i-social distancing as much as possible. Xa siyiqala ke inkonzo yethu, we'll just get a cue ngapha, a song, uMr Cakata aze azosivulela ngomthandazo. Emveni koko kuze I-obituary, uTamike, uMichael Moko azosinceda nge-obituary. Just a number of things. Iprogram yethu sizayiqhuba differently. Sizayiqhuba differently. Sizawuqala ngentshumayelo. Emveni kwentshumayelo kuze izithethi. So izawuba i-obituary, ibe yintshumayelo, ibe zizithethi. Sawucela ke silandele le yam iprogram. Thank you very much. Ndizawucela sithobeni intloko sivalela. Bawethu olungileyo osekhaya ezulwini, silapha Nkosi emini nje kweli khaya lakwaMoko. Asizanga ngokuthanda kwethu, singezanga nangento emnandi. Xa Nkosi sizokuvalelisa kudadewethu osuke waxhwilwa kukufa phakathi kwethu. Iintliziyo zethu zibuhlungu, malusi olungileyo, zibuhlungu iintliziyo zekhaya xa kwenzeke ngolu hlobo kwenzeke ngalo. Kodwa ke Nkosi, akho ndawo yimbi sinokubalekela kuyo ngaphandle kokuba sibalekele kuwe, ngenxa yento yokuba nguwe osaziyo kwasekusekweni kwethu, singekazalwa usazile, wayazi nemihla esiza kuyiphila apha emhlabeni uba mingakanani na. Xa ke malusi olungileyo umkhonzi wakho umtyumbile into yokuba emini nje azaqhube le nkonzo, nabo bonke Nkosi abazawuthi bathethe kule ndawo, nomfundisi uNjingolo xa ezawuthi Nkosi azise ilizwi lentuthuzelo kweli khaya elisuka kuwe ekhaya ezulwini, sinqwenela into yokuba thina usivule iintliziyo zethu ukuze zibe ngumhlaba olungileyo, ukuze ilizwi lakho Nkosi lingene ngaphakathi, lisithuthuzele, lisixolise, siphume kule ndawo Nkosi singafani nakwethu. Siyayazi into yokuba inxeba eli linzulu ingakumbi kusapho, kodwa Nkosi siqinisekile into yokuba emveni kokuba ilizwi lakho lithethiwe emini nje, luza kuphuma luxolile, lisazi into yokuba endaweni yokuhambela kude kuwe, okona kubalulekileyo kukusondela ngakumbi nangakumbi. Iba nabo bonke ke abazawuthi bathethe apha ngale mini yanamhlanje, ubasikelela, ubanike Nkosi ube sencakamini zolwimi lwabo ukuze bakwazi ukuthetha ngendlela ezawuthi izise intuthuzelo kweli khaya. Siyazicela ke zonke ezi zinto, sicela usixolele nezono zethu ngoKrestu iNkosi yethu. Amen. Xa siqhubeka phambili sizawufumana i-obituary, a summarized life, ku-Michael Moko. Sawucela uze ngaphambili. Thank you very much. Mandisibulisele kumntu wonke olapha kule nkundla samanywabeni nguYesu obuyayo. Amen. Okanye amagqabantshintshi obomi bukaZukiswa Ruth Moko afundeka ngolu hlobo. Ndawuxolisa ke koodade omncinci, ibibhalwe ngesiNgesi le nto. Ifundeka ngolu hlobo. Life of Zukiswa Ruth Moko, Zukiswa Ruth Moko Dzidzi was born on the 5th of August 1968 at Zihlahleni location into a beautiful, warm family of Bailey Mbovu and Nokuku Moko. She grew up and went to school at Zihlahleni Primary School, entered into high school at Lukozi High School, went to Phandulwazi Agricultural School, and matriculated at Benz Hill High School. She was vastly learned in her higher education. She completed her degree, a Bachelor of Arts, at the University of Fort Hare. She furthered her studies at Damelin College, doing managerial, accounting, and business management courses. She recently graduated at the University of Fort Hare in her honors degree in developmental studies and graduated cum laude in her honors degrees in monitoring and evaluation. Her professional career was diverse. It took off at Lukozi High School. Then she went to teach at Thembalesizwe High School. She is described as one of the kind teacher. Her students still remember her today. Then ventured out into the business world with her sisters, starting a construction company called Bunesakono Builders. Business and construction were her passion. She entered into the cooperative world of Express Builders Company and was currently working at the Development and Land Reform. She grew up in and was a dedicated member of Seventh-day Adventist Church until her last day. She left us on the 30th of December 2020, leaving behind children, her siblings, brothers and sisters, her grandkids, and her nieces and nephews, till that glorious morning. On the last page, ikhona note ebhalwe. I would like to read that one also by Ron Tremor. We little knew that morning God was going to call your name. In life, we love you daily. In death, we do the same. It broke our hearts to lose you. You did not go alone. For part beautiful memories, your love is still our guide. And though we cannot see you, you are always by our side. Our family chain is broken, and nothing seems the same, but as God calls one by one, the chain will link again. Thank you. Mike ngosifundela kamandi i-obituary. Indeed, this was a life well lived. Into esimaziyo ngayo kakhulu yintsini ngapha konke. Umntu ogosiswe nguThixo bana makaze nemessage ekomeleza nosapho ngumfundisi uNjingolo. Umfundisi uNjingolo ibeyi-district pastor kaSisitsitsi. Ke thina sikhule kuthiwa Sisitsitsi, sonke sathi Sisitsitsi. Siyithatha kubantu abadala loo nto leyo. Ebengu-district pastor wakhe eWest Bank. Umfundisi uNjingolo usuka thina simane sisiva Mount Frere, Mount Frere, Mount Frere, Mount Frere. Simazi suke eMount Frere. Kukho iindaba ezintsha endizifumanayo namhlanje, mna ndizawubamba le yaseMount Frere. Umfundisi uNjingolo ke is married, has vast experience apha econferencini, inoba zidistrict zingeyo. Bekhulu ke noSisitsitsi emane emhambela nasemsebenzini. Xa umfundisi uNjingolo ezawuzomeleza usapho nawo wonke umntu obukeleyo, sawucela ingoma aze ngaphambili. Thank you very much. Ungenzela konke okuhle, ungenzela konke okuhle, ungenzela konke okuhle, ungenzela konke okuhle. Jehova wami, Jehova umalusi wami, ungenzela konke okuhle. Jehova wami, Jehova Thixo olungileyo, umalusi wami, ungenzela konke okuhle. Prepare Prepares a table before me in the presence of my enemy. Bandithabathe lithuba ndibhotise kwikhaya lakwaMoko. Ndicinga uba ndirayithi xa izihlobo, ibandla likaThixo, naye wonke umntu olapha ngendlela ithile asondele ngayo kule ntombi ileleyo. Nonke ndiyanibhotisa ngelihle igama lenkosi enguYesu. Amen. Manditsho kusapho ndithi ngxe okokuba namhlanje ibe nini enothekwe liziko lokufa, ibe nini enijikeleze kulo mlilo. Kodwa ndiyafuna uniqinisekisa ngelithi akekho umuntu owotha eliziko aze alothe yedwa. UThixo ngokwakhe usoloko esihla eza kuba kunye nathi ngalo lonke ixesha sijikeleza amaziko afana nala. Njengoko seyitshilo umfundisi, ndiyamazi usisi kakhulu, hayi kancinci. Ndibe kakhulu nangenxa yomsebenzi ebewenza. Le ntsini athetha ngayo bendiyi-enjoya le ndlela ahle, unendlela ethile ahleka ngayo. Ahleke kahleke, ndimhambele phaa eofisini yakhe. Abe nendawo athi xa encokola asebeze, ngoba kaloku ezinye izinto akafuni zivuye athi zinendonga ke, zinendlebe ke ezindonga mfundisi. Ayithethele ezantsi ke loo nto ayithethayo, sihleke namava akhe okunceda abantu kwezolimo, ehamba nakwezalali zethu ephuhlisa abantu. I can say many things ezihlekisayo ebendibalisela zona, but I'm not here for that. Ke ndifumana ezi ndaba, kodwa kwakhona uThixo wandinika amandla okokuba ndizoba lapha. Sifumana ke amazwi ale mini nje kwincwadi ngokubhalwa, incwadi yeZenzo, sisahluko se-12. Sizawufunda kule ncwadi yeZenzo chapter 12. Ndizawufunda la verse yesihlanu. The book of Acts chapter 12. Ndikhangele uverse 5 ofundeka ngolu hlobo. Wagcinwa ngoko okunene uPetros entolongweni, ke kwathandazwa libandla ngenyameko kuThixo ngenxa yakhe. Sizawujikajikana nelibali kule mizuzwana imbalwa ndinayo, uThixo esinceda sikhangele izinto esinokuthi koluxinzelelo sijongene nalo, kulamava abuhlungu sidlula kuwo, sikhangele okokuba zintoni izinto kweli lizwi esinobambelela kuzo. Ndithe xa bendilifunda eli bali, ndalifumana lizele yimimangaliso, full of miracles. Ndade ndayibala le mimangaliso yafika esihlanwini. So this morning ndizafuna sijonge le mimangaliso mihlanu. Umthandazo wam ke mfutshane, ngokuba kule mimangaliso mihlanu Kubekho ummangaliso noba mnye oyawuphuma usithi, Nkosi, lo ummangaliso mayibe ngamava obomi bam. Ngoba ekugqibeleni noba siyafelwa, noba siyagula, noba nathi siyafa, eyona nto ekufuneka ekugqibeleni sizuzene nayo kukwazana noThixo ngcono. So ngumthandazo wam kule mimangaliso sayijonga, sibone uThixo esinceda xa sihamba oluhambo kule ntsunguzi sizibona sidakasa kuyo. Esahluko se-12 kwincwadi yeZenzo siqulathe isishwankathelo sebali elingokutshutshiswa kwamaKrestu ngexesha likaKumkani uHerode. Xa livula elibali kwesi sahluko se-12, ivesi yokuqala ithetha ngokufa kukaYakobi ekuthiwa wabulawa ngeli xesha lokutshutshiswa kwamaKrestu. Kodwa lonke elinye ibali ukwehla ukuya kwiivesi zokugqibela lijikeleze ukubanjwa nokukhululwa kukaPetros, nalapho imimangaliso endizawuthetha ngayo ingqengqe khona. Ummangaliso wokuqala esiwufumana kweli bali, ithi iBhayibhile xa ithetha, asawube ebanjiwe uPetros wafakwa entolongweni. Uthe asabe efakwe entolongweni, ngokomthetho kwakumele kokuba kuze isitya nebhozo iqhawulwe phakathi intloko yohlulwe entanyeni, ukuze naye alandele umntakwabo uYakobi owayesele ebulewe. Kodwa ithi ingxelo wathi xa ejonga uHerode, ejonga nobume bamaYuda, waxa ijonga ikhalenda wafumaniseka ukuba iPasika sele ikufutshane. Wathatha isigqibo sokokuba ewe uPetros ndizambulala, but let it not be now. Noba nje isigqibo sokumbulala ndisithabathile, kodwa mandingambulali ngoku, mayidlule iPasika kuqala. Na singayijonga lento ngendlela ezahlukeneyo, coming from different angles. Kodwa ndiyafuna ukutsho ndithi kum ndedwa, ndithe xa ndiyijonga lento ndathi noba kuthiwa into ziyafana, lo ngummangaliso. Ingummangaliso into yokokuba kugqityiwe ngokokuba uzawubulawa, suka kupostponwe ukubulawa kwakho. Andikhathali nokokuba kungapostponwa ukubulawa kwakho ngeveki, andikhathali noba kungapostponwa ukubulawa kwam ngosuku, andikhathali noba kungapostponwa ngeyure. Xa ukufa kwakho kupostponwe, that is a miracle. And that is miracle number one esifumana kweli bali. Mhlawumbi ndinganaba nditsho ndithi mhlawumbi kwa the very reason why we made it in 2021. Yes, sisengakhala ngoba singena sityhala ibhokisi, singena abantu bexhathise ngemibhobho ezibhedlela, kodwa kwa the very reason why simfumene u-2021, it is because, among other things, it is because our death has been postponed. And that's why we are here. Ukufa kwethu kupostponiwe. And abanye bethu bakubonile, bayibonile idate yokufa kwabo ifika. Abanye abalapha kule ntente bahlangulwe kanye emlonyeni werhamncwe. Bayibonile, bazibonile zonke izinto ezikhokhela uba ngoku bungaphela ubomi. SukuThixo ngenceba yakhe wavuma okokuba makupostpone ukufa kwakho. Ndithi ke mini nje ukufa kwethu kupostponiwe. And loo nto is a miracle. Awukwazi uyithatha khaphu khaphu, awukwazi ukuyithatha lula. Andizazi imeko zeCOVID endiye ndazibhaqa ndidada kuzo uba zingaphi. Amakhaya apho bekugquba iCOVID kuye kwafuneka ndiyoma kuwo ndingene ezityeni. Nakweliya lam yade yafika iCOVID. Yathatha imiphefumlo yamibini ngexesha elinye. Zakroza iibhokisi zilalana kuye emangcwabeni. Kuyo yonke loo nto okwam ukufa was postponed. And that's why I'm here today. Ndithi ke emini nje, that is a miracle. Usengakhala, usengahlahlamba, usenganemibuzo, usengangaxoli, usenganesikrokro, usenganenqala, usengaqalekisa, kodwa ubukho bakho kule ntente is a miracle. Ubukho bakho, even finding your way to the graveyard, ukuya kwakho emangcwabeni uyongcwaba omnye umntu, ubuye wena uvele emangcwabeni, that is a miracle. Ngongumangaliso, phaya elalini kwakwenzeka into ngalaa nyaka nditshata ngawo. Kungcwatywa elinye lamaxhewukazi esikhuliswa ngawo kule nkonzo. Mama wayelunge kakhulu. Sikhuliswa nguye kule nkonzo, kodwa elekubusiya kuyo ithi, mama uzawuthandazela ibandla, uvela ngcangcazele nje nje. Sikhuliswa nguye phofu, mind you. Xa uya kuye, mama nguwe ozawufunda ishumi, uvele nje nje. Iyawude inyuke ide iphele inkonzo de sekufike laa ndawo yakhe engcangcazela. Ngoku kuthotywa ibhokisi yakhe emangcwabeni. Wathi umama owayelapho, owayedla ngoncedwa ngulo mama, engekakholelwa okokuba nyhani uswelekile, esithi niyaxoka akaswelekanga. Yathi xa yehla ibhokisi ithatha umhlaba, amehlo akhe zangaphinda phakama ajonge phezulu. Wacholwa phantsi, wafa kuloo ndawo in the graveyard. Ngoba ukuya emangcwabeni uyongcwaba isizalwane sakho, uyongcwaba umamakho, uyongcwaba udadewenu, ungcwaba umzali, uye ubuye is a miracle. Kwapostpone ukufa kwaPetros. Kumangaliso wokuqala esiwufumana kweli bali. Umangaliso wesibini esiwufumana kweli bali ithi ivesi esiyifundileyo, ngeli xesha uPetros evalelwe entolongweni, ibandla lathandaza ngenyameko. Ithi le vesi, ibandla laquqela ekuthandazeni, liphindaphinda lingayeki. Na ndifuna uzoyi-understande le verse in the context of uverse 1. Uverse 1 othi the same church ekuthiwa lathandaza ngenyameko lalithandazile ngenxa kaYakobi, waze uYakobi wafa ibandla litheni? Lithandazile. Ngoba kuyakwazi ukufiwa kumintente emzini kuthandaziwe. Ngoba uyakwazi uphela umtshato, abantwana bathi sakuthandaziwe. Uyakwazi uphelelwa ngumsebenzi kuthandaziwe. Uyakwazi ugquba esibhedlele uphindaphinda uquqe nasemangcwabeni kuthandaziwe. Ukuthandaza akuso certificate sokuphuma ezingxakini. Ndithandazile eli bandla, kodwa ithi iBhayibhile wafa uYakobi. But here is the miracle. Nantsi eyona ndawo inommangaliso kule ndawo. Lithe eli bandla nakubeni belithandazile ngenxa kaYakobi, uYakobi akasinda. Lathi xa kubanjwa uPetros laqhubeka lithandaza. Ingummangaliso into yobuthandaze namhlanje, uThixo angayiniki le nto ubuyithandazela, kodwa ngomso uphinde uqhubeke uthandaza. That is a miracle. Now aniyiva kodwa nizawuyiva. Uthi omnye umama ubhujelwe ngumntana, ndakhona kule process, kunjalo nje lakhona ithemba longathi uzawusinda lo mfana. Hayi, kwathi ngoba ukufa lixoki, kwangathi nje kuyakhanya engathi uyasinda, suka ukufa kwafaka igiya ephezulu, wafa. Ngoku udlulile umngcwabo, ndiyomvelela lo mama. Mama, kunjani emveni kwesithongo esinje? Uthi hayi mfundisi, kubi kangangoba napha enkonzweni kuthi noba sekuthiwa makuthandazelwe umuntu ogulayo ndiphelelwe ngamandla. Ndizibuza umbuzo uba sekuthiwa makuthandaze mna ndive ndityhafe. Ngoba ndizibuza umbuzo uthi uThixo ongakangakwazi uhlangula umntanam uzawuhlangula bani? Sihlobo sam esithandekayo, kunzima ukumthemba uThixo xa uphumele embandezelweni. Kunzima ukumkholelwa uThixo ongakuncedanga izolo. Kodwa nanku ummangaliso kweli bali, ithi iBhayibhile, the same church that was supposed to be discouraged and disappointed, belithandazile ngenxa kaYakobi, lamcela uThixo, uThixo akaliphendula. Xa kuvalelwa uPetros, ithi iBhayibhile, the same church was found praying. Alithandazi nje umlembelele, ithi iBhayibhile lithandaza ngenyameko, lizinikele ekuthandazeni. Oh, how I wish mzwa kwaMoko emveni kwezi zithonga ziphindaphinda, ngoba niqale ukuba kule ntlango ningathi noba izolo besiye emangcwabeni, nanamhlanje saye emangcwabeni, abanye basaphefumla ngobuxhakaxhaka. Naxa kunjalo sizawuqhubeka sithandaza, sizawuqhubeka simthembile uThixo, nifane nelibandla. Ummangaliso wesibini lo esiwufumana kweli bali. Ummangaliso wesithathu, ndithe mihlanu. Ummangaliso wesithathu esiwufumana kweli bali nguPetros gaqa. Ethi iBhayibhile xa ithetha ngaye, ngeli xesha esentolongweni uPetros kwafikwa egadwe ewe zizixhiliphothi zamadoda. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngabantu ababemgadile uPetros, ithi yayimikhosi emine, amadindala, iminyango mibini etshixiweyo, naye ufakwe amakhamandela, amanye asezandleni, amanye asezinyaweni. Alikho ithemba lokuphuma. Ngengomso ulindwe likrele, yile mini kuzawusa ebulawa ngayo. Kodwa nanku ummangaliso, kuyo yonke loo meko azibhaqe kuyo, ithi iBhayibhile, he was found deeply sleeping. Wafunyanwa exhamla uxolo ebuthongweni, wafumanelele, ngoba wathatha zonke intambo wazinikela ngasentla. Wathi le imeko ayingapha kwamandla, akho nto enoyenza ngayo, izulu malithathe indawo. Walala phakathi kwembandezelo. Ndizothi kunemini nje kuyalalwa, mabuhle ubuthongo, mabuhle ubuthongo. Ningalaliswa nazipilisi kunjanje, nilaliswe kukuthemba uThixo. Yebethuna abantu baphelwa bubuthongo zimfeketho. Bungehli ubuthongo just because umuntu akayifumananga imessage ethi good night. Niyazazi le nto ndithetha ngazo. Umntu aphice ifowuni abuhli ubuthongo, ukhangela ugood night, akathi gqi ndawo. Abantu bayakwazi ungalali bengalaliswa zimfeketho. Athi ndiyambona u-online lo mntu kodwa akathethi nam. Kunyukiswekile zehle, kungabhalansi into, bungehli ubuthongo zimfeketho. Kodwa apha sithetha ngendoda sele isayiniwe idecree ethi ngomso ngexesha elithile iyaqhawulwa intloko yakhe. Sele kunjalo behla ubuthongo, wafunyanwe lele, ngoba zonke izinto uzinikele kuThixo. Ndithini kunemini nje, ndifuna ukuthi ngokulala kwalo sisi ze nilale nani buhle ubuthongo, ngoba kulula uthatha ubeka, kulula uthi xa udibanisa zingadibani, kulula uthi xa umayinasa ingabikho esukayo, kulula uthi xa udivayida zingadivayidi, kulula uthi xa umultiplya zingamultiply, kuse uhleli ubusuku bonke. Phakathi kwemibuzo enizayibuza kuzawuba yintoni ngoku? Kodwa ndifuna ukuthi mabuhle ubuthongo. And ekuthembeleni kuThixo buzawuhla ubuthongo. UThixo unendlela yokusinika uxolo phakathi kwengxaki. UThixo unendlela yokusilalisa kwiimeko ezingalalisiyo. And that is a miracle. Ummangaliso wesine esiwufumana kweli bali. Sele ndiwuzobile umfanekiso wokhuseleko olwalulapha kule ntolongo. Kugadwe indoda enye ngamadoda amaninzi. Kugadwe indoda enye ngemixokelelwane. Kugadwe indoda enye ngamaqhaga ivalelwe. Ngoba uSathana, mhlambi mandiyithethe le nda, uSathana xa ehambele kwakho akayi ehamba yedwa. uSathana wahlala eqhuba igquba lomkhosi. uSathana wahlala ehamba neendidi ngeendidi zeedemoni. Uthi xa unqanda leyo ngamameli kwabantwana, kungamameli umfazi, ubuya mamela umfazi kugeza indoda. Kwahlala kukho iidemoni ezikhoyo. Xa ehamba uSathana uhamba nomkhosi ukuze asishiye singenaxolo. Ajikelezwe ngala madoda apha uPetros. Ukhonxiwe, akho nto azawuyenza. Kodwa as if that is not enough, kwatshixa iminyango. As if that is not enough, wajikelezwa ngumkhosi wamadoda, ingxilimbela zamadoda amadindala. Ewe, ayegada into ezingasoze zozele. Kangoba ndiyamncoma uPetros, unamandla. Kunzima ulala kukho umuntu ohleli. Abuhle ubuthongo, umane usothuka. Kodwa ithi iBhayibhile lo mfo kaThixo waxhamla uxolo phakathi kwalo mpixano, walala. Now here is the miracle yesine. Nanku ummangaliso wesine esiwufumana kweli bali. Kuwo wonke lo mkhosi, kuwo wonke la maqhaga, kuyo yonke le mixokelelwano, ngeli xesha uPetros egadwe apha, ndivumeleni ndithi kwathi kanti ezulwini kuhleli intlanganiso. Ngoba ngalo lonke ixesha abantu abahamba noThixo bedlula ezingxakini, in fact even before ungene engxakini kuhlala intlanganiso ezulwini. Kuzo zonke izinto esigaxeleka kuzo asifiki uThixo engekafiki. Nani nje baningcwaba nje uThixo uqale wayihlola le meko, kunjalo nje wayibeka esikalini kule lali yonke. Wathi xa ejonga wathi abantwana bam bakwaMoko banako ukuthwala. Yazi nomelezwa ngumzala wam, uyakhonza kolo hlobo akhonza ngalo. Andizibe ndilucacisa apha esingcwabeni, ndawucacisa phaa kuye, andiluqondi ncam, kodwa uyakhonza. Ungcwabe uyise same year 2018, wangcwaba umkhulwa wakhe. Ngoku sizongcwaba usister wakhe same year, bashiyana nje ngeveki. Ndifika after kufike umzimba, bendilele apha, ndifika egraveyard. Igraveyard kwalapha eyadini, kungcwatywa lapha egadini. Ndifika eklina amangcwaba, ndilibone neli sizawungcwaba kulo umzala lo wam ubhubhileyo. Ndincome ndithi, mzala, nisebenzile yini bingcwaba libe lihle kangaka, kodwa beningcwaba izolo, beningcwaba ngalaa mini. Uthi lo mfo kumzala, uThixo uye wasijonga kule lali yonke, wasithemba. Wathi uThixo xa esijongile wathi aba banako ukungcwaba nakathathu within 2 months. Uthi ngenxa yaloo nto asizumphoxa uThixo, sizawungcwaba namhlanje ingathi kasingcwabe for the past 2 weeks. Sizawungcwaba ngathi siyaqala, yiyo loo nto simenzele nelitye. Mzala, sizawuyenza le nto, kunjalo nje siza kumelela ngoba sethenjwe nguThixo. Aphele emqaleni kum. Ndathi ndiyaqala ubona ukholo olungaka emntwini endingamthathi ngoba uyakhonza. Hlobo zam, uThixo uyasomeleza. uThixo uyasithemba. Wake wathemba ngenye imini uYobi, wamane ubuza kuSathana, umqalile na umkhonzi wam uYobi? Ndifuna ukuthi nani usapho lakwaMoko, uThixo unethembile. Kodwa ngaphezu kobe nethembile, uThixo uhamba nani. Kulo mmangaliso wesine, nantsi eyona nto iphambili. Egadiwe uPetros, kwahlala intlanganiso ezulwini eyahlala ihlala. Ngoba naxa uYesu ezawuya eCalvary, kwahlala intlanganiso, siyalazi ibali. Kwakhangelwa amadoda azawukomeleza uYesu before Calvary. Onyulwa amadoda amabini, kwakhutshwa ixhwangusha uEliya, kwakhutshwa nosolwazi uMoses, anikwa inqwelo yelifu, anikwa nje iipasile zoba zakwazi uyofika kule ndawo yakho. Siyalazi ibali, afukama kwintaba yokwenziwa kumila kumbi, apho ayegwadla umcimbi weCalvary noYesu. Wabuya uYesu, sitshintshile istatement. Wathi nje besithi le ndebe iyakrakra, wathi ngoku mayenzeke intando yakho. Ngoba wathi nje bebona apha, suka wakrotyiswa kunaphakade. Ngoba nathi enye yezinto esityayo, enye yezinto esigulisayo xa sifelwe, kungokuba sibona apha phambi kwethu. Kwabe kunotshilo kunaphakade, besawuthi makaphumle uDzidzi, kulungile. Kwakhutshwa ingelosi, ikhutshelwa uPetros. Kwakhutshwa ingelosi, kwathiwa hamba uye kuPetros. Now, there's something powerful about God. You know, zonke iingelosi ezikhutshwe eBhayibhileni azilahleki. Andikeva kuthiwa laa ngelosi ibithunywe eQonce, kuthiwa iseMonti, ilahlekelwe yi-address. Zonke iingelosi ziyayazi indawo apho umntwana kaThixo ahleli khona. In fact, eyona miracle kule miracle endiyifumene inkulu yeyoba kungaziwa nje the physical address kaPetros, kwaziwe negama likaPetros. Xa ifika entolongweni le ngelosi, maninzi amabanjwa, kodwa ikwazile uba iye ngqo kwibanjwa elinguPetros. Ngoba singagcwala le ntente, kodwa phambi koThixo waziwa unguwe. Kunjalo nje uThixo akazuphazama, akazulahleka. But yona nto imangalisa ngakumbi, le ngelosi yazi negama likaPetros. Ngoba xa kuthethwa ezulwini, akuthiwa laa mntu, akuthiwa laa mntwana, kuthiwa uPetros. Naxa ifika le ngelosi imvusa, ayithi mntundini, ithi Petros vuka, ngoba ithunywe kuPetros. SinoThixo njalo. uThixo okhupha iingelosi zakhe for each one of us. uThixo okhupha iingelosi zakhe ezisazi ngamagama. uThixo okhupha iingelosi zakhe ezazi nezitrato zethu. uThixo okhupha iingelosi ezazi namagumbi esizimela kuwo, simoshe kuwo. Ziyawazi ezo ngelosi. Yakhutshwa le ngelosi, yafika umkhosi wokuqala uvalile, yafika kukho umnyango ujixiwe, yafika kukho omnye umkhosi uvalile, uxhobe ufamacala, yafika kukho omnye umnyango ujixiwe. Ngapha kwale minyango nale mikhosi kufukama uPetros, naye usemakhamandeleni. Kodwa suka le ngelosi kuyo yonke loo mikhosi, yangathi akho mkhosi, suka yavuleka iminyango. Ndiyakroka ndandingekho, ngoba asiva uba la madoda enzani xa ebona le ngelosi. Kodwa ndinento ethi, athi xa ebona umgangatho wale ngelosi, endaweni yoba yi-challenge suka asaluta, ngoba anento ethi lo ngukumkani kakumkani, lo ngunkosi kankosi. Anikezela, yavuleka iminyango. Bethuna, sizawuhlangulwa embandezelweni. Akhathaliseki noba uSathana angakhupha umkhosi ewukhuphela wena for 2021. Akhathaliseki noba phaa kwakho ngakho ikona ehlala ii-demons. Akhathaliseki noba uSathana angafunga, ngoba kuyafungwa ngakumbi apha ezilalini. Kuthiwa akazugqiba lo nyaka, kuthiwa sawuke simbone. Ndithi uThixo unawo amandla okusihlangula. UThixo wamhlangula uPetros. Awa la asezandleni nala asezinyaweni, ithi iBhayibhile aziwela amakhamandela, ngoba xa kukho uThixo iingxaki ziyazisukela. Aziwela la asemnyango, suka avuleka amaqhaka. Ushiye kubuza uthi yenzeke njani into ethile, imimangaliso kaThixo. Ushiye kubuza uthi bendigqibele ndingenamali, ndizibone ndifunde ndagqiba, imimangaliso kaThixo. Ndibafundise njani abantwana bam, ndiwakhe njani lo mzi, ndisinde njani mna, ndiphile njani mna. UThixo uyasihlangula, and that is a miracle. Umangaliso wesihlanu nomangaliso wokugqibela esiwufumana kweli bali, ithi iBhayibhile kuthe uPetros asawuhlangulwa, asawukhutshwa entolongweni, ingelosi yake yamkhupha nje apha entolongweni. This is very interesting. Uba ndandiyile ngelosi, wayezawuthi baphume entolongweni. Ndithi mfondini, ingxaki yakho ibiyintolongo, andithi? Ndikukhuphile entolongweni, zibonele ngoku. But ithi iBhayibhile, a caring angel, ingelosi ekhathalayo, ayamkhupha nje entolongweni, yamkhupha lo mfo, yamkhapha, yakhangela isitrato esingathi sikhuselekile, yamsondeza kufutshane nendawo azawuthi azive ekhuselekile. Ngoba uThixo asithi sisawungcwaba, izithunywa zezulu zifuduke zigoduke, zike zihlale nathi, zisincede, sike siqhelane nentlungu yokungabi namzali. Ude uthi ndiva bhetele namhlanje. It is because angels are still around. Ajikeleze ezingelosi noPetros, zimkhuphile entolongweni, sada sizukushiya nje esithubeni. What a wonderful God we serve. UThixo ngasishiye esithubeni. Yamsondeza lengelosi, ithi iBhayibhile athi akuvuleka amehlo akhe. I want to believe spiritual eyes. Athi asawuvuleka amehlo akhe, wabona indlu kaMaria, unina kaYohane. And that is the fifth miracle. Umangaliso wesihlanu lo, ndihlale phansi. Omunye uyabuza, mfundisi, ngummangaliso njani indoda ebona indlu yomfazi? Ngoba sixakene nabantu abafuna izindlu zabantu. And uba lo mmangaliso benowushiya kule ndawo, bendawushiya ingxaki. Ngummangaliso njani xa uPetros engagoduki eya kwaMary? Nanku ummangaliso kule ndawo. Le vesi xa ufunda usehla, ithi akuvuleka amehlo akhe, wabona indlu kaMaria, unina kaYohane. Now you'll have to go and search uba kwakwenzeka ntoni kwaMaria kulo Yohane. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngale ndlu, le yayiyindlu ekwakungena ii-shifts ngee-shifts zomthandazo. Kwakuthi xa udibana nabantu abaphuma egeyithini kube kungena abanye bazothandaza. Yayilikhaya eli lomthandazo. Kangoba ndiyakholelwa okokuba iidimoni zazithi noba ziya kwamakhelwane kube nzima kwauba zidlule ngakwaMaria. Njengoba kukho amakhaya ezithi iidimoni bezingayi kwakho, xhewukazi leedimoni lihambe likhohlela le ekliniki, liphumle phaa kwakho ngoba kuthandazwa. Kukho iidimoni ezinjalo ezithi izigulela, izihambela, ithi xa ijonga phaa kwakho ibone ihotel, indawo enolala kuyo. Kunjalo nje ingahlali yodwa, ibize nezinye, ngoba kuthandazwa, kuhleli nje kubukelwa amabhanyabhanya. Abantwana balala kuthe sa akwaziwa Thixo. Kodwa xa kuthethwa ngekhaya likaYohane kwaMaria, kuthiwa kwakungena ii-shifts ngee-shifts kuthandazwa, kubizwa igama likaThixo. Ithi ke iBhayibhile, uPetros uthe akukhululwe entolongweni. And this is the miracle. Xa ukhululwe entolongweni, bumele ubukhumbule ikhaya. Uba wayenomfazi, wayemele ukhumbule umfazi. Ndimkhumbule wam ngondilapha bendimbone kusasa. Umele ukhumbule abantwana. Nabantwana apha aba-active gqitha, amakhwenkwe amathathu. Nentombi enye. Ndizele laa ndlela yakudala. Uzale kakhulu. Ba-active. Ndibakhumbula ngondilapha mfo kaMoko. Wayemele it would be understood xa enophuma entolongweni agoduke. Kodwa wathi asawuphuma entolongweni wacinga ngoThixo omkhuphe entolongweni. Waqonda okokuba uba kukwindawo anophuma ye kuyo yindawo enoThixo omkhuphe entolongweni. Oh, how I wish that inani lusapho lakwaMoko boGatyeni isithonga ngasinye endisivileyo ku-2020, isithonga ngasinye esibethe nawa phantsi nantywizisa, xa nivuka phantsi nifuna indawo enoThixo. Kwisithonga ngasinye osifumane ebomini bakho masikubethe uwe ubuyawa kodwa suphelela phantsi. Bethwa uwe uvuke ufuna uThixo, uphinde ubethwe uwe uvuke ufuna uThixo, uphinde ubethwe uwe uvuke ufuna uThixo. And that is a miracle. Kumangalisa into yokuthi ubethiwe izolo kodwa ubonwe usafuna uThixo. And how I wish and how I pray that uThixo angandibamba ngesandla sakhe anigcine ngona ngona phakade. Amen. Oh, Buddha was a man, and I'm sure that he meant well, and I pray for his disciples. Mhlawumbi sithobeni nje inhloko ngomthandazo omfitshane. Mzalwane uThando, siyabulela ngemessage othe wasiphathela yona silusapho nawo wonke umuntu okhoyo nomuntu obukeleyo mzali. Siyathemba ke mzali into yobana ifumene indawo zowuzimela ezintliziyweni kuthi xa siyidinga siyazi ubana sikhangela phi. Sikelela ke umkhonzi wakho ebemile kule ndawo, umphe amandla emandleni yokuma omeleze namanye amasapho. Sikuthandaza sikubulela ngoYesu obuyayo. Amen. Nkosi kakhulu, njengoba ndihleli phaya umfundisi ebala ezi miracles, nam ingathi kubalwa ii-chapters mhlawumbi okanye iinyanga okanye ii-instances usukela nge-19 kaJulayi kulo nyaka uphelileyo. Ndithi nam bendikhe ndayifumana le i-miracle. Ndithi nam bendikhe ndayifumana le i-miracle. You know, kangibana sindiqala i-tradition entsha apha ekhaya, mhlawumbi sendifuna ucebisa noda amo aba. Banto encinci yenzekayo, thenga i-non-alcoholic qhashu ucelebrate. Non-alcoholic qhashu ucelebrate. Ungalindi into ezinkulu. Into encinci eyenzekayo uthi yenye ye-miracles. Non-alcoholic. Amen. Indeed uThixo usinikile ii-miracles ezininzi. Sinethemba into yobana nolu sapho luzawukhangela luzifumane ii-miracles. Xa siqhubekeka ke uthi xa uyijonga i-obituary okanye iprogram yomngcwabo, uyibone mhlawumbi ubone i-obituary, uyibone le nto ingathi ngamathambo, kubekho inyama ezawukongezwa kula mathambo. Zezi zithethi ke sizawungena kuzo. Sizawukongeza inyama kula mathambo i-obituary. Siphume apha nothi silila kodwa sine-collective memory yalo mntu sithi bana siyamngcwaba namhlanje. Singabi nee-drips and drabs. But yazi into yobana umama ukhe wakhula. This was her life growing up. Uyazi ubana ebekhe waphangela. This was her life growing up. Siyazi bana as a complete person ebengumntu onjani. Xa siphuma apha sibe ne-collective memory. Sizawungena ke kwiprogram leyo eyowudibanisa obu bomi. Sizawufumana mhlawumbi esowukhula ugrowing up, ibhalwe apha Mr Mgcini Moko. Sizawufumana esowukhula. Sicela. Sorrows and cares in this all world, my Lord seems to be. But I have a Christ who paid the price way back on Calvary. Christ is all and all, this world to me. Christ is all. Mphathi nkonzo, abefundisi abakhoyo, naye wonke umuntu olapha siyambulisa ngegama kaYesu. Apha ke eyam into incinci kuthetha ngoTsitsi. UTsitsi sikhula sonke sisuka apha ezantsi. Sikhuliswa phaya ngumakhulu wethu onguNokhence. Sasisitye esinye, kwisitye esinye sibanintsi sisonke. Apha wayengumzi wenkonzo. Apha kukho Rontabile. Sikhulile, ndikhumbula xa sizawutya umakhulu esiphethe into emnandi. Wayenezwi elishaphu mos umakhulu. Athi itsho, funeka sityhuwise apho ngokokulandelela kwethu ke nokukhula kwethu. Ngenxa yexesha andizuba mde. UTsitsi mandithi bengusista wam. Buziba ngoba abazali bethu masibayalekelana. Qha ke yona umama bengenayo umntana oyintombazana, wamxhila uTsitsi. Wathi hayi ngumntana wam. Wabe umama eseBhayi enevenkile phaya wayerana. So sikhulile noTsitsi singaloo mantshontsho ehobe. Safunda eBhayi. Ndikhumbula xa sisiya sasifunda phaya eNew Bright, phaya esikolweni eSabatha. Sibancinci phaa, phambi koba siye esikolweni siqala evenkileni siyenzele izikhafutini phaa. Then umntu unesikhafutini sakhe nebhotile yedrinki, then sikhatshwe. Kwakho abantu ekuthiwa ngooBooks phaa. Books, sana abantwana esikolweni, hey, sikhatshwe apha siyobekwa naxa sawubuya. Asikwazi uzibuyela phaa, funeka siyolanda. Sibuye ke nyhani, sibuye sifike, sihlale sikhulule iimpahla esikolo. Sikhulile kuloo meko injalo, sifundiswa nguAngcipsi owayeyitshomi kamama, uMiss Joe, babekunye eBethel ngelo xesha, bebefunda bonke. Sakhula noTsitsi ke simane sifunda phaya sikhutshwa, ufumanise uba ngelinye ixesha xa sibuya evenkileni, hey, sesesikolweni, kuthiwa tyhini phaa kukayiwe ewholesale, iwholesale mos yayisesedasi. Sifike sibe zintanga, sikrobe ke, abantwana mos ba-curious, sikrobe ngeefestile njengoba simane sibona, yintoni le, yintoni le. Sikhule kamandi ke noTsitsi, sivane sizi-brothers nee-sisters, kunjalo. Safunda semka apho sotsho ePhendla. Ngelo xesha sisesePhendla ke kwakunzima ixesha le-riots, kwacaba izikolo ziyatshiswa. Hey, masiphinde sibuyele apha emakhaya. Umama wakhe wayephangela eNgqushwa ngelo xesha. Sakhula noTsitsi sinjalo sifunda, sohlukana ke ngoku thina ke, waya kwesinye isikolo nam ndabheka kwesinye isikolo. Kuthi gqabagqaba because iyabande le nto xa nenza ngenxa yexesha. UTsitsi ke ube nazo iitshomi ebedla ngoba nazo apha, onomthandazo oKilani nalapha eNesto noNowinki. And ebengumntu wabantu. Kuyo yonke loo meko sikhule sinjalo, simane sibahambe ke, omnye abheke esikolweni, omnye abheke ngapha. Sikhumbula kwenye igemu, uMbovu bethathe ikharavani sotsho eHamburg kungoDisemba. Eyi, sisehleli apha eholidini, kufike uthi gqi udraya, ndithunywe ngubhuti uba mandizomthatha. Yintoni? Uthi amasaka amuncu phaa, akho bangothisa. Heyi, sisengxakini apha, sigqibi naloo holiday. Bashiywe ke ngabo bangamantombazana uTsitsi nobani. Sasithi thina ke kwaba manzi kodlala intente, sasilala apha ententeni njengekharavani mos iyanxityiswa intente. Sihlale ke phaa, silale ke thina singamakhwenkwe naba babayazini, sidibanise iifemeli abayazini noomajiza. So sikhulile kuyo yonke loo meko. UTsitsi ebengumntu othanda wonke umntu, ebengakhethe bani, ungumntu wabantu. Kama ndifuna ukuthi apha kuAviwe bedibene noLikhaya, bayayazi uTsitsi bendla ngoxa ndinengxaki phaa endlini. Hey Tsitsi, uphi? Hayi, ndisendaweni ethile, yima ndizukufika apha ngemini ethile. Besisondelelene kakhulu and ebevana kakhulu nomama. Ndikhumbula kwenye igame uTsitsi ngosebesuka apha phayolala phaa kumama. Hey, kusasa ngengomso kuyavaswa, he, kuyajikelezwa apha ngomgquma. Hey, abantu bafuzene ngento engekhoyo. Bahamba ngeebhendi bonke. Ndithi hayi, andiyazi le into nifuzene ngayo, andingathi animilanga nomila kakuhle nje. Sendele uba yayingumtya nethunga. UDzizi ube ngumntu osupportive, yabo laa nto ibhalwe phaa, ube ngumntu osupportive kakhulu. Thina balala abangamantombazana mos, akho mntu ungumama phaa. Ndiba uba heyi, ngenye ixesha akho ingxaki, heyi Dzizi uphi? Hayi makhawuse, heyi. UDzizi mos umva ngentsini esangena evula igeyithi. And soze umohlule, eyazi yakhe intsini eyedwa nje. But ke xa kukho into eserious nyhani, bumva ethethele ezantsi. Athethe, azame uyilungisa ke loo nto, ayilungise nyhani iphele ilunga. Ndikhumbula ngoku emveni komgidi, kukho le ntwana yam incinci besiyikhupha phaa elikrwala. Ndithi, hey Dzidzi, le ntwana umntu uwenza njani? Athe ingxaki yena aphinde aze enye ingxaki. Le ntwana inomntana omncinci le. Heyi, ayihleke uDzidzi. Kuyo lonke loo nto, uyabe uDzidzi uhambile, wothenga iloko, wathini, wanika laa ntwana uba hayi, makusiwe emntaneni. Ungumntu onobubele uDzidzi, ungumntu onobuntu and akakhethi bani. So bendisawuthi ke ngoku nalapha ebantwaneni bakhe, ingaske bayigcine laa nto umama wakhe wayiyo, because ungumntu womntu wonke, akakhethi bani. Ezinye izinto endizilibalayo, mani, uMalili uyazigqibezela. Uyayazi uba ndingumntu othetha kakhulu. Otherwise, ndiyabulela mna ngobomi kaDzidzi. Ebengunomdade nyhani xa kukho ingxaki, bendimkhwaza nobuphi, then asabele. Ingathi mna yam indima incinci izawuphela kuloo ndawo. Khangelani nizibone izibele zingaka, asenzele zona uSomandla zokuhambisa udaba. Alright, enkosi kakhulu. Indeed, ebengumntu osupportive kakhulu. Kuthi xa kufike ezi ndaba zibuhlungu, nditsho kumama nakulutho ndithi njani yenzeke ngeli xesha le nto, because kulela utata wangathi utata uphinde wavuka through sisiDzidzi, emane emfowunele, emsapota, ehamba ii-birthdays zakhe njengesiqhelo, but now it felt iye yanemeaning kakhulu. She was a very supportive person. Xa singena ke siqhubekeka neprogram yethu, sizawufumana phaya ekhaya, khaya bana ebengumntu onjani ekhaya, sifumane umncedisi. Xa uJesu ebutha izizwe ukuma ngaphambi kwakhe, sizobonakala kanjani ukwamkela ukwahlulelwa? Sizokuma, sizokuma, Ndiyambulisa wonke umntu olapha ngegama likaYesu Krestu Nkosi yethu, amen. Utshilo umgcini apha wathi hey, izisu zabantu azilingani. Nangoku ndiyekile ibhatyi zabancinci nayikona nizandihleka. I've got ofokhwaya iipage eziyi-4. Umntu umele uyiunderstanda kutheni izawuba ngoo-4 pages or A4. Uzukiswa undishiyele ibele, nguMalili ke luthethayo. Wayengandibeleki. Abantu abaninzi bayathanda umntu oshiyela ibele bacimbe uyabelekwa. Ebengandibeleki, ebenonyaka one-6 months, which means kwakumele uba wayesancanca naye. AmaXhosa ayijonga le nto isenzeka, beqhubekeka abantwana bezalwa. Bendisandawubona ngoku kwabantwana boAviwe. Uthi uAviwe, heyi, ndathenga ibisi lume, lithi 0 to 6 months. Ndaqonda uba ndizawuqhasha after 6 months. Uthi yathi gqi elilandelayo 6 months to 12 months. Yeyi, Ithina le nto? Hayi, kodwa ke ngunyaka, which means umntana akazuncanca emveni kwe-12 months. Uthi alithengayo ngoku lithi 1 year to 3 years. Kodwa ke mtshana, ndiyaqonda noba elokugqibela elo. Uyayiqonda uba udzidzi kwakumele uncance for 3 years, kodwa kunyaka ku-6 months kwawufuneka ayeke ibele, kuthi awugqiba kuncance mna. Athi amaXhosa xa ijonga le nto athi mathola nyondange le nto kukuzala, come again, kukudlelana, because ithi inkomo isandawuzala lingekagqibi uncance lathole, kufuneke kungene liya, liyanqina ke ngoku eliya, kuvela inyonga le udzidzi ke. That's why we are having ibond strong. I know wandishiyela ibele, kodwa ke umntana omalekelayo uyabhenefita, because abantwana they always bengafuni ukutya kushiyelwe kwayena lowa, otherwise ke ngoku ebebhenefitha ngolo hlobo. Sikhule singabantwana abaninzi: uNeliswa, uMiriki, uNozipho, uThabisa, Ndodiphela, Bo, Nolase, Siyabonga nabanye. Eli nani andikayibali kule 5 siyiyo, ngabantwana esasikhula nabo. Nabanye apha elalini baze bazohlala apha. I don't know umama wayesenza njani. Ndoyiswa ngabathathu mna, kodwa kwakudwala apha. Sihlala apha kungashoti into. Sikhuliswa nguMampandla umbona. Yes. Sasibahlanu, batshona oosista bam ababini. Ndathi yintoni bekungatshoni aba bashiyekileyo? Yho, kwakubuhlungu. Asweleka oosista bam ababini, ndisemzimkhulu, ndiyothathwa phaa. Mkhiza, kwenzeka ntoni? Mkhiza uthi akayazi. Ndithi ndisendleleni uPatrick afowune xa ndiseDutywa, afake i-condolence. Xa ndisabela andibona uba ndiyazi le nto, adrophe ifowuni. Heyi, ndaqonda kodwa le nto inokufa phakathi, because abantu basenda i-condolence xa ndisabela. Mos uba ke sizothetha inyani, udeske uqonda uba heyi, ngaske ingabi ngubani, ibe ngubani. Ndafika eQonce, ndaqonda le nto yenzeka apha. Weza utata uMekuto wazondiadresa, wathi untombi enkulu uswelekile. Ndathi ndingekaphenduli, wathi noNontobeko. It's whereby ndathi no, uThixo ubhatyazile kule game. Bekutheni ebengabambi ezi speed humps ziyi-2 nje, uba ngabe kukho into elapha bekumele buthe nqaku lethu ashiye aba. But ekuhambeni kwexesha ndabona uba heyi, thina sijonge esipilini okwamanakanibe. Bendizixelele ke intetho yam izawuba sisiXhosa. I know ntwana zizawukhumsha apha emveni kwam. Ndenzela nootatomkhulu. But if le vesi uthi sijonge esipilini okwamanakanibe, ungayi-understand. Ithi esiNgesini, we see through the glass but darkly. Mna ndandibona luzizi, ndibona apha ecaleni kwam. Kanti uThixo uyayazi yena into ayenzayo. Kuba yena ucebo losindiso alizange libekho emveni koba umntu ewesonweni. Usoloko umfundisi aqonda, hey, andiyithandi ke le nto thetha emveni komfundisi. Kuba ngathi ndilinganisa into ebezithetha. Xa fortunately yonke into endiyithethayo ndiyibhalile. Umfundisi uthi uThixo is always ngaphambili. uThixo wasona nje uAdam. Kudala eplanile uAdam uzona sihlango xa sikhulayo. Hey, hayi ke mos, ulantika mos wayesenza icebo losindiso uAdam for one. Uza no icebo losindiso lanokwenzeka nangeyiphini indlela. That's why ke ndithi hey, hayi kanti uThixo ujonge ngolunye uhlobo. Nditsho ngoba kutheni? UNontobeko untombi enkulu. Wenkosi uyakhula ungaka. Enkosi ke le batshabatshe eliqavileyo. Athi udzidzi, Nontobeko, Nontobeko, bethu enkosi. Athi uNontobeko, hayi enkosi. Hey, kukho umntu onoze akhulise more special aba bazukulwana bebebangaka. Hayi enkosi. No sister wakhe kunice kwangolo hlobo. Okay. Udzidze ebe no this thing ibibhalwa ndim. Ningayicimbi ndiyibhalele, that's why I'm so proud. Kwabe kumele uba ndize ne-laptop apha qha ibe ne-virus. Udzidzi ke ebeyimazi ebotshwa neenkabi. Udzidzi ebeyimazi ebotshwa neenkabi. Yaye ubungasoze ebeno ukuba okay, uDzidzi ebeyimazi ebotshwa neenkabi ne. Ukuba kushiyeke yena noSiyabulela yayilicebo likaThixo. Ebenobubele kodwa engqingqwa. Ubakhulisile bonke abazukulwana bakaNokuku. Nale yokuba angcwatywe ngexesha elinje licebo likaThixo. Otherwise uba ngaba it was normal ixesha kungekho kule level ngesixakene nabantu apha bekuzawuba yimesi, but uThixo kaba nditshilo ndathi uvile uRamaphosa uzawuthetha. Wabamba i-strength, wathi no, this is the time. Wanikezela kubekwe this level. Iyandihlekisa ke into yakhe. Ungumntu uDzidzi ofana athethe, ungakhubeka xa ungamazi. Wayedla ngothi xa ehlutshwa nguAviwe, athi uyabona Aviwe, into endizawuyenza, ubukwasweleka Aviwe, zangcwaba phakathi evekini, ndithi iitshomi zam maziphangele, mazingabi nawari. Ngoku ndijongile uba heyi, ingathi ngumngcwaba phakathi. Ndibuza ke mna, yintoni le nto yokungcwaba phakathi evekini? Uthi Malili, umngcwaba phakathi evekini, apha ezilalini umngxunya uthengwe. Caba phakathi evekini, umngxunya uthengwe elokishini. Which means uzawukhatha i-cost kangangoko because uAviwe uyamsokolisa. Nangoku nam ndibanjwe yile corona. Uthi Siyabulela, uMalili angathi kanti usezawusweleka abe sesisulele. Makakhawuleza asweleke ngoku uMalili, angathi kanti usezawusulela. Hey, ndibuya ndive ezo nto. Uthi uSiyabulela, hayi mani sisi suphambana apha, into ndiyithethayo. Hey, ibingumntu onjalo ke. Abazukulwana bebemazi embizeni ebenzela iqadidi. If nivila apha umgcini uthi babeseBhayi, umntu waseBhayi uyayazi iqadidi, umntu walapha akazuyazi iqadidi. Unyanisile uDzidzi ukhule ethe nca kuDabawo. Ehamba abeseBhayi abelapha abelapha. Ndizoyiqonda kudala uba uDzidzi ngumntakamama, akangumntakadabawo. Yabona ke kukho umohluko, kufudumele phaa kwaDabawo. Phaa sivuthwa koko isitovu, kufraya itapile, kufakwa ipetisi, kuthweni. Uyifunde phaa kuDabawo, akayifundanga kumama. Uba ngaba kuywa etawuni, kukho ivenkile ekhaya, kukho ivenkile kulo mgcini. Uzawukhetha uyokhwela kwimoto yakulo mgcini. UDabawo soze aphume etawuni ungakhange kuyothengwa ifishi. Umama uhamba uya kwaWere, uWere kule layini iya eZwelitsha, isecamngasetawuni laa ndawo. Uhamba uqabela esitoreni, ucinga ngobuya evenkileni yakhe beshiye ubani, alayishe izinto. Umama uyanithengela umbona phaa, umbona niwushiye apha. Kudala umbona wathengiswa, umbona niwushiye apha elalini. Umama uyayicinga noba nilambile, anithengele umbona, niqhekezelane ngombona. Phaya kuzawuthengwa ifishi kuthweni uDabawo. Ulapho ke uDzidzi apho khona ndiqonda indaba yembiza. It's 15 minutes uDzidzi ungenile nabantwana bakho. Ngexesha bendiseMonti, ndiqonda ndibanga kakuhle, ndihamba ndiyoqabela kuDzidzi. Athi mna kwethu ntoni, ndihamba noEsona. Ungena ekhitshini amane ephuma sizoncokola. Uthi gqinento iqadidi. Iqadidi ke yinto ongayaziyo, yinyama yegusha idibene neyenkomo nyani, but yinto emandi. Uyabona? Bonke ondondela. That was the dabawo besekhona olandi othi sivunywe kwadabawo thina. Sivunywe kwadabawo uyapheka. Uthi make it a point. Bamchance ngimi namke no esona uye kwaSpa. Oyesona athathe ilantika ichocolate afaka apha uyabona xa ibhatala. Athi hey le ntwana uzibiza ntwana, hey le ntwana yakho le yandidorobha pha yafaka ichocolate but ibe yinto emandi ke leyo. Okay. Hey inoba nithi hey this is Thethi sekhaya. Kodwa ke bendinyanzelekile this introduction ndiyenze uyabona no. Apha ekhaya ne sizalwa nguRichard Moko. Abantu abaninzi bayawumazi. uRichard uzala uBoyce. uBoyce ozala uBailey. uBailey uzalwa noba uBhabhazana. NoBhabhazana aphinde azalwe nomama kaMgcini uNomathokazi. Thina pha uBailey untombi enkulu nguSiyabulela, nguNontobeko, nguDzidzi, nguNozipho, nguMalili, nguXolela, nguThabisa. Abantu abanintsi nalapha elalini bebecimba ndingumagqibela, abantu bahamba ngokulandelelana kwabo, which means andikhange ndiphantse noba ngumagqibela, ndingowesithathu ukusuka ezantsi. Yimi noba ngobani ke ngoku? Hama baphakame aba bakhoyo. Thabisa, phakama. Uphi uXole? Ye uXolela. Tsotsa sekapa. Nakuya pha. Ya, ngabo ke baze emveni kwam. Nanku magqibela. Ya. Ubawo uba uBhabhazana nguRose, nguBhut Simon, ibe nguRose, ibe nguFrida, ibe nguPatrick. Kudabawo ebethile umgcini wathi lintshontsho lehobe. Yes. Uyazi ke xa utsala umnombo ukhawulelana nexesha. Abanye abanze bengakhubeki because that and many more and many more. Besithe sine-meeting sathi si more than 200 apha kule family. If ndingaze ndibabize bonke. That's why aba ndithi nabanye bayawuzazi ophumeza bangobu nabanye. Okay. uBoyce utshate intombi yasemazizini oDlamini kwaSonjica uNokhence. Kangaba ozizi balapha ndibabonile ndiyabathanda abo bantu abo. Silapha nje kungenxa yabo. Okay. Andifuni zicontradicte ezilantika ezi. uBailey yena utshate intombi uTshayingwe kwaNgcuka umbona umpandla. Amampandla khona lapha ukhawulelana nexesha anzumane ndibaphakamisa abantu just to alert into yoba bakhona abo bantu. Izawukhawuleza seyibuphela ngoku iipeji eziyi-2 sendizigqibile. Emveni koBoyce ibe nguNothemba. UNothemba udaba wotata watshatela eBobuthatswana. Abantwana bakhe nguNonceba, nguDozana, uNtozilula. Emveni koNothemba nguSikhumbuzo. Abantwana bakaSikhumbuzo nguBholani, nguNombeko, nguThembisa, nguMbulelo noNosipho. Ene-advantage obiza abantu ngamagama namhlanje because kaloku uzandityela ixesha uba ndike ndathi ngutata uBholani. Oh, laa tata uzandityela ixesha. Mabanyamezele. Emveni kotata uSikhumbuzo ngutata uBathi. Abantwana bakhe nguMkhangiso, Nokulunga, Novulindlela. Emva kwabo ibe nguNotopiya. Umntaka noTopiya ngumthuthuzeli. Emva konoTopiya nguWari. Umntaka Wari nguSipho. Kukho uNolasa apha, umntaka bhuti Sipho. Eke uNondwe uPotopoto ngoomafungwashe abashiyekileyo apha ekhaya. Ngoosisteri bam abadala ndiyabathanda kakhulu ke abo. Okay. Ngoku I'm coming to the generation. Kukho ke into edla ngothetha, dla ngobethwa ngoomama emigidini. Bathi bona nathi singamadoda sizalwa ngabo, sayihlale inyanga ezisithoba kubo. Siye ngapha esikolweni, kuthiwa esikolweni thina siyenza, bona bayareceive. Ufuna ujonga uba ngabaphi abathe kratya kwabanye. UThixo ke yena uthi no, umntana sisipho usuka kuye. Ke ndizama uthatha ke ngole generation kaRichard. I-generation ke, that's why baba kwi-disadvantage abantu abangawumama. Kuzathiwa uRichard uzele uBoyce, uBoyce wazala uBheli, uBheli wazala uBaltitude, uBaltitude nguSiyabulela. Uyabona sihamba ngodi, sihamba ngophi? Nokaka ndiphosise kuBaltitude mos malume wakho. Ndisihamba ngophi? Izobhideka apha kuNdondela. Kubulumko, emveni koko wazala ubulumko ngophi. Akakandihlebezeli kuNdondela uba ikhona enye inkulu aseyenzile. Ndinento into yoba imele uba siyaphela phaa kuNdondela. Ndithetha ke ngale generation. Yiyo loo nto ke kuthiwa ndibuvelela ubugwenxa boyise koonyana, kwesekuqala, kwesesibini, kwesithathu, kwesesine isizukulwana sabandithileyo. Uyeva mama, bafakwa ndawo. Khange nenze nto nina. Ndathi khange nto, nguRichard onileyo, kuthiwa ndikuvelela ubugwenxa boyise koonyana. Itsho igeneration, kwesokuqala, kwesesibini, kwesithathu, kwesesine isizukulwana sabandithileyo. Uba uyiqondi ke loo nto, kuthiwa iidiliya zatyiwa ngooyise kwabuthelezi amazinyonyana. Ndiyaphela apho, enkosi. Kakhulu sikhawulezile ke ngoku. Yile nto ke xa ume apha usithi uyabulisa ungathi usapho lakwabani, ube sikuthi usapho, because kuba khona ongazubabiza bakhathazeke. So sizawuqhubekeka enkonzweni ke. Ikhona la casualty kwiprogram idla ngoba sisifundo, siyayazi mos sonke loo nto. Sabbath school ithatha ixesha elide. Kuthiwe isifundo 15 minutes summary, singena kwizifundo ke ngoku. Uyayibona ithatha ixesha elide, nentshumayelo nayo yathatha ixesha layo. So wonke umuntu ozawulandela sawucela sihloniphaneni kakhulu ngexesha. Asideleli mntu. Wonke umuntu who's on the program deserves to be here, but ke kukho laa mcimbi kaRamaphosa. So ke ngoku sizawungena kwi-tribute ke ngoku abantwana. Sizawuzama kakhulu ixesha esilileqayo nguthu bazalwane. Sileqa uthu, ningazijongi iwatshi, sileqa uthu, uthu ngowam. So sawucela ke abantwana baze for i-tribute. Enkosi kakhulu. Wash my sins away, wash my sins away, wash my sins away. Wash my sins away, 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 wash my sins away. Ngumntu wonke olapha. Sawuthetha ke, we all have different relationships with umama. So Umntu ke sigqibe hayi umntu makazithethele. But ke ndigqibe uba ndiyilide igenge. My mom was my best friend. We were very close. We were literally best friends. We were obsessed with each other. Her secrets were my secrets, and my secrets were hers. She didn't keep mine. I kept all hers. I remember I used to say, "Mama, iyandicaphukisa le nto yakho qho xa uthetha neetshomi efowunini. Soloko uthetha ngam. Uyabaxeba ndiyatshona esikolweni." Ntoni? Athi andinayo enye itopic kaloku mntanam. Niyi-favorite topic yam. So that is how close we were. Our road trips, bendiphangela naye. I was very fortunate i-lockdown that we were able to spend time together. Sazokhwarantina apha elalini. Wavula i-country uRamaphosa, wabuyela umama emsebenzini. Hayi ke, we used to go everywhere together. Even before ke, when I was still at school, I'd come back, we'd go to work together. Iiprojekthi zakhe, akho project bendingayazi. She loved the community. She loved her job so much. Nabo sisithandisa, molweni sisithandisa. She loved her job so much. Nabo Mandy. She loved her job so much. She was very passionate about what she was doing. Nangoku usweleka eready esilwa phaa esithi bekusandofika ibhosi entsha esithi asikangagqithi ibhajethi uzawulwa. We used to road trip a lot. We used to sing on the road. Mama loved umculo wenkonzo. Isoprano yakhe ibindibhora, but I loved it so much. She loved Prince KB. She loved Master KG. Bethanda igqom. Bethanda ujive umama ebesiqasha istage. Niyamazi nani. Athi mayiphindwe, mayiphindwe. So she was that person. Turned love of center of attention. She was very sensitive. Those who know her will know. She has this Facebook group called Ndicela Uncedo Bethunani Disizini, something like that. Yo, hi son, every day bekhala umama yilaa group. Ndithi uzawugula, bayakhalisa aba bantu bakwenza intliziyo ebuhlungu. Athi khamamele nje mntanam eli bali. But she was so involved. Ebeyi-top fan kulaa group because she used to help out in that group. She would say, "Qokelelani iimpahla zenu, sizawuzisa eAlice kukho umntu odinga uncedo." She was very empathetic. Uthethile apho uta, she was the best cook. I never enjoyed vegan food until she cooks it. Ebepheka umama i-vegan food yakhe. I didn't like it, but it was good, I won't lie. Sundays were our days. McDonald's ikhe kukho elaa phepha la Sundays. So it was tradition. Sundays besithembiselana besivuka ekuseni. Athi mntanam sundibhulisha mani khawuye igame yakho. Ndihambe ke ndihambe ndiyothenga i-McDonald's breakfast, ndibuye nephepha le-Sunday paper. These past few weeks ebesenqenqeke ebhedini ekhohlela. So ubona jike ngecala athi uyanini nalikhaya khawuye noRay. Ndiyeke. Ndithi hayi mama igame yakho. Athi ndiyakhohlela mntanam. But ke athi ungayifaki isauce, waxa bangayifaki isauce. She loved fish and she loved potato chips. Hayi bengumntu wefish ke. You could never go wrong with fish and her. She loved her clothes. She loved to shop. Wayesithi bubutywala bam. Nee-wigs ebezithanda soloko ebegooglisha ii-wigs. Umbone uba uzawuskenywa noskenywa. Athi xa ebuyisa ifowuni ndithi hayi phuma kuloo site baza kuthathela amakhadi baza kuthathela iinto zakho umbone uba uzawuqhathwa. She was very wise. My mom was very wise. I don't know how else to put it. I have never seen such a person with so much wisdom. Umama, akho topic she didn't know under the sun. I used to talk to her about things qombe ndifundile mos ndingumntana ukubona, but she already knew about it and she knew way more than me. She was so wise. Her advices, iitshomi zam, iingxaki zabo ndandizisa kuye. Ndiphendule ibe ngathi bathi you're so grown for your age, bendiqomba ndifumana phaa kumama yonke le nto ndiyithethayo. There was no topic you couldn't have with her. Everything was. Was open and you could talk to her about anything. Sasincokola nge-sex, sincokole ngee-boys, sincokole about anything, our flaws. I used to say, "Mama, you know that you are your own individual. In as much as you are my mother, you are your own individual, your own person." So she also used to talk about her dreams, her aspirations as a person, the stuff she would have liked to do, the travels she would like to take. Yes, we shared a lot together. Axoxa sibe sizi-best friends. Yes, I used to ask, oh, okay, besendiyithethile le. She was a disciplinarian. People wouldn't think because asihleka oko. Ndandingupeto, ingutshotsho, or between, but it was just vibes endlini. But she was a disciplinarian. Umama xa funeka eqeqeshile beqeqesha enkuqonda enkonzweni kwakubizwa umama xa umntu exakene nomntanakhe because kubuza uba wenza njani utsithi makacebise abantwana bakho uba ubaqeqesha njani. But umama always used to maintain umntana uyamqeqesha but isemntaneni into yoba uyafuna na uqeqesho. So she just always instilled laa nto yoba wherever you go, be respectful, yivume ingqeqesho. Yo, she was vibes. She was vibes. Family gatherings will never be the same again. She was vibes. She brought the vibes. I don't know what else to say. She loved watching TV. Ii-programs zikamama ungasoze uzibhilive into azibukele TV. Bebukele ooBig Brother, ooLove Island, izinto ze-youth. Abemthanda uMoshe, uba niyamazi uMoshe Ndiki. Ebesithi hawu uMoshe makazongcwaba umama indlela le bemthanda ngayo uMoshe umama. And then she loved YouTube also. Ebe-YouTuber. Umama, you think li-BBT, but she was always on trend with things. I think benimfundisa phaa manje emsebenzini. She loved abantwana. Abantwana enkonzweni babembiza Tsitsi. So she loved abantwana and abantwana loved her. And she loved those who are closest to her. She supported those who are closest to her. Umama ebengumntu webhaki okwaba ngumntu webhaki. Besithi sesithi ufuna uthenga i-SUV, nantsi ibhaki yakhe ime phaa ngoku ebethenge ibhaki. Ndisithi thenga i-SUV umdala, akho nto uzayenza ngebhaki. She had progressive hobbies. Those who know, know. Umama imali ebengayityi nje nanjani na. Her hobbies were progressive. Umama ihobby yakhe, it's what am I going to do next? Am I going to build a house? That is my next project. So she had progressive hobbies. She didn't know how to relax. Ndandithi kuye, "Mama, relax." Wambona ngo-4 ekuseni she's awake. Ndithi waba ucinga ntoni? Lala. Athi ndiphuthelwe ndiphelelwa yimelatonin likhaya ndimdala. Singqengqe phaa soyi-2. Ukhona umntu ebesithi apha ebeyinudist. Ebeyinudist nyhani umama besivula umnyango phaa siqhize soyi-2. Ibe yiloo nto bekumandi kungabi natata. But I'm not sad. She enjoyed her life. I used to be angry with her and say, "When are you gonna eat your money? When are you gonna go on holiday? Enjoy your life. Life is short." And she'd say, "I'm happy. I'm doing the things I like with the people I love." So I'm not sad. She loved, and she loved to be busy. She loved to be up to something. And so I'm glad that she was happy. She loved her siblings, all of them. UBig Brother besithi nguBiggie. Athi, "Hello, Biggie." Xa ethethe efowunini naye. She loved talk about umnakwethu, talk about how they grew up together. Bebalise, bebalise. She loved her family. That's why I'm saying holidays will never be the same again. Usithandile, guys. Usithandile. I'm very sure about that. If umama was beefing with you, you knew. Ebekwabhifa no-Affairs. Ebemthinzela u-Affairs angathethi no-Affairs. Until Affairs had to come and then azothetha and then hayi ke. Once niyithethe into yenu, izawuba ngathi khange kwenzeke nto, izawuba zii-vibes. So she just waits for you to come correct. But all in all, I could speak forever about Umama. I think I've just shared a few things that came to mind. She'll be very dearly missed. I think we can all attest to such a wonderful woman that she was. It hasn't quite sunk in yet. I may or may not have a few questions, but I think as time goes, sizawuxola guys, and that day will come, and we will see her again. Ndiyazibulisela nam ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Ulika has covered most of the things that I was going to mention, but I'll still render my tribute. But bendifuna uxolisa kuqala because most of it ibhalwe nge-English, so I'd like to apologize for that. It's easy to talk about this lady, but it's difficult to talk about her in past tense, because this new reality is a difficult pill to swallow. Umakazi was not only our mother, but she was also our best friend. Sonke besinamagama ethi athi uta ama nguMayisani, uta ema nguNozulu, mna ndinguNongi, uLikhaya bebede babizane Peto. Umakazi rejoiced with us in our achievements and supported us in our misfortunes. We all knew in whatever situation, good or bad, we find ourselves in, Umakazi will pull through for us. She never had favorites, but when she pulled through for you, you would be sure that you are her favorite. One thing that might come as a surprise is that Umakazi was strict. You knew the minute she called you by your first name, ikhona ingxaki ezawufuneka ilungiswe ngoku. And after the conversation, she will have an instruction she gives you, and uzawuyenza ngoba utshintsha apha ebusweni. And you'd rarely ever find Umakazi with a frown on her face, so buvele wothuke nawe wenze. Umakazi ebeyithanda imfundo. Bendisithi xa ndigeza ngosister wakhe ndithi hayi ke lowo woyiswa si-school fees sakwa grade 1, because my mother passed away when I was 7 years old. Umakazi together with umalume made sure that today, as I stand here, ndiye graduate. One thing about Umakazi, she understood us, me in particular. Umakazi took our time to study our personality traits individually. Athi wena uyisanguine, mna ndiyazazi I'm a melancholy phlegmatic. I'm very moody. I'll just keep quiet and not want to talk to anyone. But Umakazi, because she knew my mother, she knew how to deal with my character. Ngoba uthi ndifana nqwa nesister yakhe. She had so many stories about her sisters, and she would sit asibalisele and would laugh our bellies out. Ugqiba athi, yey, nifuza yonke into le. I remember her telling us a story about Umakazi uNontobeko noNtombenkulu. Esithi bana, they were driving this one time. So Umakazi uNontobeko is talking to my mom, and my mom just keeps quiet, angamphenduli. So now Umakazi uNontobeko gets frustrated and calls Umakazi uTsitsi. Athi Tsitsi, ndihamba nonkulu apha, unkulu akathethi, ndiyathetha naye uthule akaphenduli. Athi Umakazi akafakanga nto mathi apha endlebeni. Athi Umakazi uNontobeko ha-a akafakanga, athi ukuvile, myeke. As mentioned before, all three of them had a construction company. They'd have a meeting bobathathu, athula athi tu uNtombenkulu. Qha ii-resolutions of those meetings akazozenza, uzawukwenza le ikholisa yena. Umakazi had mastered how to deal with her, and so it was easy for her to deal with me. She loved us sonke as her sister's kids, she loved us sonke, not as her sister's kids, but as her kids. She loved us up until her final breath, and we are grateful that we could show her our love. We would have loved to give her the world, because that is what she deserved, but heaven couldn't wait. May her soul rest in eternal peace. As sisters almost cover most of the things that I wanted to say. But I want to go back to land bithetha uDamnce. Damnce ngokuya inkosi zayichoose between the sisters and who should be left behind. I don't disagree. Makazi, as you said, my mom was very soft. I don't think she would have done such a good job with us and where we are today. Sithandile Makazi, mna nomfowethu lapha siyamosha, especially yena. But usithandile wherever, and usithande, like Afez said, she got to understand us. Uyabona, uyasithandela umculo wakhe. I'm sure you can even see some of the pictures here. Zesiye eMnguni, kwipati kata ayojayiva phaa eMnguni, because she was there to support her son. She supported us in everything that we did. She loved us unconditionally. And now I came here to just thank God for the time we spent with her. It was fun. It was vibes. It was just vibes. Till we meet again in heaven. And before I end, I tend to be a busy person, but I thank God for one thing. Over the last 3 months, God gave me an opportunity. Every Sunday she came over to the house, and we spent a lot of time cooking, having flapjacks, sithetha and everything. Her living somewhat, I'm not okay, but I'm grateful to God of the time I spent with her over the last 3 months during lockdown. Well, but to get to meet her again in heaven. I thank you. Nanzothi nje kancinci ngosisi. Isizathu soba ndithi sisi, ndikhula ndizazi nomntakamakhulu umamakhe unogogo, ndikhulela phaa kulaa ndlu. Ndiqaphela ngosendimdala, I think sendiphume naseprimary. Xa ndimane ngibona lo sisi u-active, ndinespoti esikolweni uphaa, ndisele ifondini uyandithatha uyandibuyisa, but abanye bamana ngoza ngqabungqabu. Then I discovered uba hayi oyena mama wam nanku ngotsitsi. Usisi sacrificed for abantwana bakhe. Usisi ndothi ndingena ii-shifts emsebenzini, ndingena i-morning u-6 to 2. Xa ikhona igigi endinayo somewhere, loo nto funeka yoseta up khona. Bendiyazi she had my back. Inguye and my best friend that I buried last week Saturday, o-Aizo, they both had my back. Usisi uzothi, ungixelele udj abe ready ngo-7. Msiyane, because akakwazi udrayiva. Okay, uyakwazi ngoku. Uyangakwazi udrayiva ngoku. Amthathe ambalekise, even ngene-afternoon kufuneka ayothathwa, athi emsebenzini ndiyotya ilantshi, ndiyothini, ariske, athathe nge-lunch hour yakhe, abaleke ayothatha isound yam neento zam, ahambe asefletini, aphinde abuyele emsebenzini. Usisi ebeyithanda into entle, ebeyikhuthaza into entle. Ewe, usisi ebe-strict, usisi. Ebe-strict usisi, yeka nje ke bendimosha nje. Ndigeza ndisithini as a teenager, but ebe-strict usisi. Usisi ebekwazi udiscipline umntana. To such an extent, kwafumaniseka into yoba uthenga leya ibhakiphu, kwabe nala NP200 le ebeyithanda gqithi. Wathi, like, ukuba idiscipline yakhe ingena indlela yoba le bhaki ndingakhupha mntanam, but andizokupha. She sold me laa bhaki, eshiya nje ndisenesikweleto se-20,000. So ke, yeah, ufundisa intoni i-responsibility ne-accountability. Usisi ubathandile abantwana bakhe ngokulinganayo, ubathandile. Ndikhumbula olikhaya besaya e-high school, bephume eprimary, andibize athi ave funa sithethe nabantwana bazoya eprimary. Ndithi, oh, hayi mani, ndibhizi mani, khona igigi naye kwathini. Athi, hayi kaloku funa sithethe abantwana nge-sex. Ndithi, yho sisi, zoqala ngaphi ke ngoku mna xa abantwana besiya esikolweni, bebeseyivasithi. Ndithi, yho, sizoqala uthetha ngabantwana ezolo, khawuthethe ezolo. And I never attended that meeting, but ke wabadisciplina okwanamhlanje andikabi nayo umtshana. Kubo bobathathu, that is through i-teachings kasisi, through iingcebiso zakhe and through i-character kasisi. Usisi ebeyidiva. Mna I never attended ubuyela ekhaya because usisi knew ukuthi usizofuna ukhwela istage, ajayive phambi kwabantu abaninzi, and then ke abandaziyo bazojonga, eyi umama wakho mfethu. Uyabona ezaa nto eziyana. Usisi ebengenqeni imehlo, ndiyawunqena ke mna ngamehlo, ndingumntu onemijojo, but hey usisi was the opposite. Kwi-family functions usisi iba nguye o-entertainayo, ophetheyo ii-games, aze nee-games zasebhayibhileni, aze nee-games zee-families bonding, uba sibhonde sisonke. Usisi ebebathanda abantu. Otherwise, we've lost someone who was dear to us, someone who was very supportive to us. Andiyazi kunzima, but masimamkeleni man masekhaya. She's looking over us in heaven. She's in a better place than this one, and she'll always love us. Thank you. Wash my sins away. Wash my All right, thank you for such a moving and heartfelt tribute, and may God strengthen you. Ngokushiyeke lezi zithethi ezimbini, kushiyeke i-friend nesomsebenzi, who is also, ngokuchazelwa kwam, the same sithethi as esi senkonzo. Mr. Nqandu, isenjalo? There's a light in the sky. No, fine. There's a sweet So sabiza ke ngoku a friend, uMrs Mlotywa. Mrs Mlotywa. When you Yes. take it to the Lord in prayer, every cloud disappear, every doubt, every fear. When you take it to the Lord in prayer. Mandilibulise ikhaya ngalemva kwemini ngelihle igama likaYesu Kristu, umfeli nomvukeli wethu. Amen. Izinto ezininzi besezithethiwe ngoDzidzi and andizuziphinda, sebesezithethiwe, kodwa ndiza kutsho nje ukuba uDzidzi siyalibulela ikhaya ngaye. Uyayazi uProverbs 22, train up a child. If you look at uDzidzi, ubona ingqeqesho yasekhayeni. UDzidzi beyi-pathfinder yamanyanyani. UDzidzi, she was a friend to all. She was a friend to men. Wonke umntu uyitsho mkaDzidzi. So xa ndithetha apha, I think ndinyani, uMalili unyanisile, ndibe nethamsanqa mna because abaninzi abazukwazi bakhona. Otherwise uneetshomi ezinintsi uDzidzi. And ukuba apha ungumntu onomona no-selfish, awuzulunga kuDzidzi. Because uDzidzi zonke iitshomi zakhe ebeneliste enencwadi, and uyakwazi to accommodate each and everyone ngendlela yazo. Okay. Mna ndingathi ke uDzidzi bengeyotshomi yam, uDzidzi bengutishalakazi kum. Undifundise izinto ezinintsi. Ndithe ke xa ndihlala phantsi ndiqonda uba how can I sum up uDzidzi as a friend? Ndafumanisa into yokuba uDzidzi, ndithathe elaa gama lakhe ke, she is a zeni, zeppy, zealous person. UDzidzi ke ebengutishala we-English, benditshilo ke mos uba ngutishala kwam. Ndifundiswe nguye ke English. Unegame ungunumber 9 apha kuyo yonke eli lizwe, kuloo game yodlala ngamagama. So ndilapha nje ke ngoku ndidlala ngamagama. So ke ndifuna ukunibonisa the zeni, zephi, zealous Dzidzi. UDzidzi ke uZeni is someone who is amusing. Beseshilo, uthi ubuhle noDzidzi uyihleka oko. Uthe sehlike emotweni, akaziphathi. Okanye ndihlekisayo. Uthi apha recently, I think kulaa veki azoadmithwa ngayo, uthi tyhini mphathi, hey, emsebenzini bacima fani ba sizawulila singahleki ngenxa babona besiphethe kakubi. Uthi tyhini, nditsho phaa uzungula uba umntu uyakwazi uhleka ngento ehlekisayo. Uthi jonga, ndayiqala mpha, ndathi uthi ndayihleka, wayihleka uDzidzi ngoku hleli nam. Ndakodwa hayi wenyani le. So Uba uDzidzi ngumntu ohlekayo and undifundise mna ukuhleka noba ayitheni ayihlekisi. Behlekisa namatshanda akhe la sentloko. Aqala ahlekwe nguye uqoma hayi ke ngoku xakiwe. Okay, uDzidzi is a zappy person, lively, energetic. UDzidzi une-energy. Ungena emzini akakwazi, uyakwazi. Jonga ufika bezawufika apha, bezawufika ayibone into engamanga kakuhle apha. Jonga, akho nto ayithanda ngathi ngumzi olungisa izinto. Kambe mna bendingasahambi naye kaloku ndiyayoyika iinto zakhe. Uthi uhamba naye nibheke kwa-CTM niyofuna le, afike kumntu ofaka ii-tiles. Athi, Toto, yiza mntanam, awukwazi kaloku, uhambela phezulu, awukwazi. Hayibo, Dzidzi njani kaloku? Aza ngothenga nezi tiles ukhaphe mna. Ndithi mntanam, khandincede mos ubizwe ndim. Khawuyokhangela phaa le nto ndikuthumele. Jonga, ukhona mos umntu bekuthume efake ezi tiles and uhappy. Akena ke ewe. Ndithi jonga myeke lo, engekho happy enjalo. Une-tape measure. Andikuxokiseli, ufika ungakhange kubekho nto ifuna umejarishwa. Athi mphathi, uyayithatha emotweni, phathi, uyishiye kum ke kule plaveki yakhe. Phathi, mna uyayibona le nto, uthenge le nto incinci kanti uba ubune-tape measure ubuzawuyazi. Nguye ke lo, energy, energy. So uDzidzi ebengumntu ke endiphele ndimthanda because la energy yakhe, I think apha nge-20 something zikaNovember usa ingca kwaNdweza. So ke ubuye hamba ke, phathi uphi? Gqitha ngawo. Wagqithe ke ngam siye kwaNdweza. Xa sifika phaa apha ekoneni kwesitrato sakwaNdweza kukho indlu eyakhiwayo. Ufike wamisa phaa. Ndaqonda ke mna ke, hey, ndayazi ukuba uyothini phaa. Ndasheka apha emotweni. Ndathi ndandiza kulinda apha. Wathi ke okay mphathi. Wafika xa ebuyayo ke ngoku uba xa engenayo mandiyojonga mna andilandele. Athi uncedile uhlale emotweni because uzandisokolisa. Bazayijika ngoku le ndawo. Yabona le bayenze wrong. Akabazi abanikazi mzi, ababhatalwa nguye aba bantu, kodwa uyathini? Okay. But besendivuya ke because undiphiyela tape measure bengamazi uba kanti akazubuya. Nizawuba sengxakini ke guys, zibe straight amadongeni because ndine-tape measure. Okay, and uDzidzi was a zealous person. UDzidzi into abheliva kuyo, jonga, uyenza ngamandla. Wegqitha ubuyafunda, ubudlala igame, ububukela i-TV, uyayenzisisisa ebe yi-headache uba ukufutshane naye. Phaa kwam kukho ikhishi ebonakala uba akalithandi. Liyamdika eli khishi. Masithi mandifika, mphathi. Ndiqonde uba hey, ithini into yalo mntu? Hayi ke, ndithi ke mawalayite la makhandlela aneematshisi apha akhoyo. Mamela ke ngoku, ndithi ke kule nto yeli khitshi ngoba ndidikiwe nguye, ndithi yabona Dzidzi kumandi apha kwam. Umntu mjonge uphezulu xa ngapha ifuna uvulelwa, uqonde uba ndiyamfuna na kanene. Ndithi into eza kwehlela yinto yoba ndizawuthi ndisawuthi ndiqonde uba andikufuni wena. Ndithe ke xa ndilenze elaa khitshi, wathi yho mphathi, besendiqonda uba ndiyanqena nto ungafunwa. Otherwise, ndathi xa ndingathi kuyashota, wathi mphathi rhuze, credit card, sagqiba, sagqiba. So uDzidzi ngumntu ongamfuni umntu ozawuba dependent, o-independent, but uza kusapota. Okay? So uDzidzi ngumntu o-creative. So ukuyibone le nto, zinguDzidzi lo. Uba kukho into, uDzidzi will sit down, organize. And xa yena ezawuthetha, akazuthetha njengomntu wonke. Kuzawubakho ntoni? Something. So I decided uba njengatishala wam undifundisile, mandithini? Mandenze ngohlobo uDzidzi ebenokwenza ngalo, nam ndifike neento ezitheni? Ezi-creative. UDzidzi ke bendithe ukumgqibezela. UDzidzi was someone who is illuminating. NguDzidzi ke lo. All right, xa ndithetha ngo-illuminating, ndithetha ukuthi sendiyazi nonke apha nifunde nonke, sendisenza nje kulaa nto uba ndifuna ngoba ndifundisekile mna, kule nto bendifundiswa nguDzidzi. So uDzidzi la makhandlela niwabonayo, this is Dzidzi. UDzidzi was a light. UDzidzi ubuya ngena besesitshilo. Uyayibona le nto, ilight yintoni xa sithetha ngelight? Ilight, it is a wave. Niyazi wave? Yintoni iwave? Okay, iwave is a single disturbance. UbuDzidzi ungenile ufana nelitye oliphose emanzini. Ukuyibona? Ulithi jum kuthini? Kubekho ntoni? I-movement, kungena uDzidzi ke sana. UDzidzi ngesimfilisha ngoku. Uba kukho bani? UDzidzi biseyithethwe loo nto leyo. Andifuni uba mde ke. Okwesibini, uDzidzi was an electromagnet. I-light is an what? Iyatsala. Ubuyazibona emavathana ayathini? UDzidzi ndiba ndikuxelela uneetshomi zingapha kokuthini? Kokuqonda. Because uDzidzi, the light that she was, ebekwazi ukutsala the magnitudes. Do you understand? All right. And then uDzidzi eyokuqala, different wavelengths of light interact differently with matter. UDzidzi ebekwazi ukudilishana nabantu ngendlela ngendlela. Ebethe undweza apha ngumuntu unefayili yakhe. UDzidzi ebeyazi yam uba yasemagezeni, so ke dishana nam funeka amise ingqondo. And ebemandi ke ne, ungumntu uDzidzi njengoba nje xa kukho into efuneka ilungisiwe uyathini? Uyehla. Kukho imini apha ndathi ndiyaresigna. Wathi hayi mphathi, don. Hey. Wathi uyabona ke, ujonga ndaphambana ligeza ndahamba ndafika ndisike ndiyifakile. Ho, wanyaba sana. Hey. Uthi ke ngoku, phathi kodwa umameli. Bendithe kuwe. Ndina uDzidzi ke ngumuntu othandazayo abeni ngamazi. Uthandaza into zakho zingahambi kakuhle. That will be Dzidzi for you. Wathandaza ke ndiyakuxelela uba umthandazo wakhe wavakala. And then esenthe ke udilishana nathi differently. Uyakwazi udilishana noMagatyeni. Tshomi zakhe zinintsi ke. Uyabona mos mandwebile ne? uMagatyeni uyabona zolile nothetha. Jonga sisi uDzidzi uzawunansika kahle kubekho uzola ne. Yho, hayi ke yena ke. But I am telling you uwonwaba uhlale nazo zonke iitshomi zakhe oontomfikile oonomvuzo baphe team udishana nathi differently. And then uDzidzi uDzidzi ukwenza see things when light enters your eyes. I-light ikwenza ubone ntoni. UDzidzi ohlala nawe akuconvince nangantoni na. Ude uyibone ngale ndlela itheni afuna uDzidzi uyithini uyibone ngayo. And uDzidzi okokugqibela, all objects produce light. Ndivile mos uba oko ndikhumsha apha. Andinonto ndidibanisa ne-English mna. Ndifundiswe ngubani? I am the product kabani? KaDzidzi ngexesha ndidibene naye niyandibona mos ningandinika ne-PhD ye-English andithi? We are talking about uDzidzi Likhaya, siyabulela. And okokugqibela uthi if nale English yam, oh Thixo. Hayi mandiyeke ne, ininzi le ndiyithethileyo. I think ininzi man. Kodwa ke uthi I think ngu-Abraham Lincoln uthi ayiyominyaka umntu ayispend leyo ebalulekileyo. Uthi angasweleka, angakhangela ngathi usweleka ingathi esemncinci. But it is what you have done during le minyaka uyitheni uyiphiweyo. Nimbonile ukuthi zibonze ntoni. Nantsi i-PhD ngakhange iye esikolweni e-English. Enkosi. Oh, ilight, hayi nasenizicima wethu bekungekho nto befuna ndidrama nam njengabafundi. Alright, enkosi kakhulu. Singena kwisithetho sokugqibela ngoku. uMr Ngandu uzawuthethela izinto ezimbini. Uthethela umsebenzi obalulekileyo kakhulu phaa kwa-rural development. Mna mntu kuphangele phaa e-former Transkei. Ndiyawazi ubalulekile laa msebenzi. Asole ngena ke ngoku nakwisigaba sasenkonzweni. Uzawuthethela izinto ezimbini, uzawuma kube kanye athi 5 minutes, 5 minutes, singazobona iveni yamapolisa. Thank you very much. Mandibulise kwikhaya. Bethe umfundisi ke ngowabiza amakhaya, usapho lonke nje olukamoko nolusondeleyo kakhulu kule meko sijongene nayo. Mfundisi unyanisile, ndizawuthetha ke kwiinto ezimbini, emsebenzini nasenkonzweni. Ndikhe ndazama ukwenza into ezobhuti kobhala phantsi apha, yeyi qha andakwazi kuba umntu lo singaye apha ebengusiphithiphithi kwayena. Ndimazi ke emsebenzini, enkonzweni, at a personal level as well. Ndizawuzama ke ndizama le ntetho yam noko ndiyenze ibe ne-order, nangona lo sithetha ngayo nesiphithiphithi. I-department lena yethu ke mhlawumbi nje into encinci efuneka siyongeze, ayisengo-Rural Development and Land Reform, seyatshintsha kwezi tshintsho lukhoyo ke lutsha lukhoyo mfundisi, seyingu-Agriculture, Land Reform and Rural Development. Ufike phaa kuthi ke mhlawumbi amangenekileyo mandiyithethe into ekhaya ethi ngelishwa ngenxa yexesha eli kwenzeke ngalo isehlo apha ekhaya, i-department ayidla ngokwenza ngolu hlobo. I-department always has its own program for umqeshwa wayo, ibe ne-memorial service eyenziwa lisebe eli lethu at our own cost as a department, and everything else efuna uncediswa ngayo incediswe ngayo. Ngelishwa ke ngenxa kwelo xesha, kangoba nalo uphethe i-department eprovinsini nayo uselivini uMr Bityi, washiya nayo uMr Titimane, kuthe sake ngabantu. Ndizama ukuthi ke ekhaya ningahlupheki, ningakhathazeki, sithi nxe siyi-department kodwa ayondlela esenza ngayo izinto lena, but i-issue nje is that ixesha elenzeke ngalo basezolideyini abantu. Kodwa I can assure you kule list yabantu babukeleyo by 100 last time endijongile, baninzi abe-department ababukeleyo abantu because sonke sixhelekile. Ufike phaa kwi-department ke usisidzidzi lo ngo-2013. Wafika ke wafrustrate kancinci because uqhele laa nto yaphaa esayitini econstruction yokunyuka kusehliwa nova ngofo kwakhe ekuseni, yonke into ibaliswa apha. Afike eze kum athi, yeyi kanti nenza njani mani apha mani? Ndithi yintoni? Eyi, hayi kuslow mani izinto zalapha. Ndinophola, uzawuqhela umsebenzi lo. Yeyi, sabheka kwi-team building ngo-2014 ngapha eCape St Francis. Xa sicela uba umntu makazazise ungubani igama lakhe, uthanda ntoni, njalo njalo. Usemtsha mos apha, and ke ngusisinoko semdala kule geng ikhoyo apha. Wathi hayi ke mna ke ndinguzukiswa Dzidzi Moko, and I love sex. Sothuka sonke, hayibo. Uthini ngoku lo sisi? Hey, sabhekabheka, bahlekwa. Wathi yintoni? I-saxophone man, sithele saxophone. Hayibo. Waqala ihumor yakhe ke ngoku, wakhuleka ku-team building. Wayixesha ke ngoku team building yayakhe. And that's when abantu realize into yoba, oh, ngumntu mos lo wabantu lo. Now uzawuxaba apha emsebenzini ke into yoba ebeyi-friend yomntu wonke. Ubuxaba naye awaka, you are wasting your time. Bakathethi nawe sumhoya futhi. Uba wona laa beef ekuthethwa ngayo apha azoba nayo nawe sumhoya. One time ndingasebenza naye nje caba kuthi apha ekusebenzeni kwethu sabhidana, waqumba. Akandibulisa adlule nje ofisini, ndivulile angandibulisa ndamyeka. Kwenzeka ilishwa lakhe into yoba sishiyeke sobini ofisini sekulate, kungo-5 to 6. Ungena ekhitshini ndipha, athi ntla, athi hey, molo mhlekazi. Ndithi molo, sincokole. And that was the end of it. Ube ngumntu onjalo, and ke kule nto yakhe yoba esaziwa ngumntu wonke, ethanda wonke umntu, the trademark ayishiye kulaa department yintsini yakhe. Ubumva ukwenye iblock uba uyeza, uyahleka. Ukwenye ipassage the other side, uyahleka. Kamba one of our colleagues, a senior manager, ithe xa ifumana lo mphanga yathi, yes, I'm going to miss her laughter. Because ofisini yakho sometimes uxa kwezinto zakho uvehleka ngaphaya, uvele uhlezi uhleka wena kuqala. Uthi omnye usisi phaa we-security xa kuthiwa kukho lo mphango ufikileyo, uthi yho, ndizaziphonga ubani igeyiki ngoku, kuba benobubele. She was so kind to many people. Ii-beneficiaries zakhe ebesebenzisana kunye nazo, abantu bezi community besebenzisana nabo. Unyanisile, I think ibingulikhaya, if not Afezekile, bethetha ngento yebhajethi beyikhalazela. She was so passionate about umsebenzi wakhe. She would complain to everyone. Nalapha kum ngento yebhajethi exuthiweyo. Hayi ke, andazawuthini ebantwini, ithembisana ngebhajethi apha, uzonguthatha ibhajethi, woyinika ubani, nobani, nobani, nobani. Uyabona? And she would go out to aba bantu azothi kubo, hayi ke, ibhajethi yalo nguzungula ibhajethi yenu. Xabana nozungula, hayi nam. So that's how she was, and ebengumntu othanda kakhulu ubona into developmental neqhubekela phambili. That is ipart yomsebenzi, that's how uSisiDzidzi was. And ke, masitsho into yoba siyi-department, we've lost one of our warriors kwi-development yabantu. She made it a point that i-project ayithathileyo wayisebenza, uzayithatha from start to finish and deliver for the people. Loo nto abantu beyifuna beyicelile. And she will be passionate about it, ancokole ngayo every now and again. Selungayazi nale project. Iword iyatshintsha ke ngoku. But ndifuna ukuthi nje singumzi ke agriculture, land reform and rural development. Thina silisebe as a department kushiyeke a void kwi-team yase Amathole. uMandisa ubehlala naye ofisini, uMandisa Bota, who's here with us. I'm sure it's going to take time with her because ebe close to them. You will see amongst us kugcwele abantu abancinci abatsha apha beze emngcwabeni wakhe from our department who could make it. She was very close to abancinci naye more than abadala. It is because nalapho ufuna ukunqwanqwada, bedla ngotsho athi abasajima uMandisa mntakabawo, kodwa imilenze yona lena yehli tu. Umuntu uyajima, uyajima, bayadayetha, kodwa imilenze ihleli ngakaya. So she had that humor for everybody, and siyafuna ukuthi ke kwikhaya silisebe nxe tutwini yakuhlangana ingaqhelanga kwehla, kodwa kuThixo unijongile. Transiting mfundisi quickly to kule bandla. USisiDzidzi ke ukhonza phaya eWest Bank Church for the previous year and this year isendim okhokhela ebandleni. So I didn't know about ugula kwakhe until 23rd ka December. Undithumela uWhatsApp. Mdala, ndiyagula. Ndicela nindithandazele. Indothuke ndifowune msinyane. Hayi man, kwenzeka ntoni? Utheni? Asincokole ke efowunini, but ndafanele uba uyasokola ekuphefumleni. Sithethe ke eventually, sincokole enganamsebenzi. Phaya enkonzweni ke ezibandla thina West Bank Church, I think ngowesine lona umngcwabo lonyaka. Siluza amalungu ebandla. Uyi-late comer ke njalo nje phaya enkonzweni all the time. Uyawufika ihamba nolikhaya lo, xa ekhona likhaya, ashiye umnyango webhaki ngawuvalanga, uleqa enkonzweni, umshiya ngasemva kacanga nemoto leyo, ulate. Ngokungathi bengazazi ulate. Afike enkonzweni aye phaa ngaphambili. Afike ahlale phaa. Once kubiza ichoice engoma ayithandayo, hayi ke nisengxakini. Number 100, sinomhlobo wethu Yesu, ahuhuze yena yedwa. Nale soprano yakhe itsolo, sometimes out of key, but axelele into azawucula qha. Atsho futhi athi, hayi, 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 ndiyakwazi athanda umculo. Ungandihoyi ke mna, culisa qha wena le nto yenzayo. Ndizokonwaba mna apha, indawo yokonwaba yam le. Ibandla at large, messages that were sent even yesterday by amalungu ebandla, we are broken as a church, West Bank Church. We are so sad, Khaya, ukohlukana. Uthe xa xabisa endleleni omnye, xa kuthiwe message, wathi, ibingu-Aaron lo, igorhakazi. But she had a way of supporting amalungu ebandla. Support you at a church level, and support as well at an individual level. Now, le nto yokwakha, kuthethwa ngayo apha. Phaya eWest Bank, we couldn't find iposition ebhetere for yena than i-building committee. Akafuni nto enye into. Ndiyeke man, ndiyeke, ndiyeke, sandimanyula mna. Building committee, we have to be there. Because we knew, bufuna iplumber, buza phaa kuye. Bufuna umakhi, buza phaa. Everything edibene nokwakha, buze phaa kuye. She was so passionate about the building to an extent that besine-plan phaa yoba sizawusebenza silibandla, and she was going to be one of our key people to help us silibandla into yoba sidevelophe ibandla. Uthi ke kum xa sithetha ngoWhatsApp from the 23rd le, athi in the evening, nge-23rd, usually ke on Wednesdays sinemithandazo apha 6. Ndimbone engena apha kuZoom emthandazweni, ndibe surprised. Alibale ke shem uba usemtsha nakweento zoZoom. Alibale ucima ividiyo le, avele phaa Ebethe mos banga-announce ebandleni bakaphilanga. Uba ndimbuze uba, do you want me to announce it? Because ndiyamazi ungumntu sometimes ba-secretive. Athi asiyi-announce, but yazi nje wena qha undithandazele. Now, that very same evening on Wednesday 23rd, singena kuZoom 6:30 emthandazweni. Nango evela pha enxibe ezaa zinto zasesibhedlele. Ndimcime msinyane ividiyo yakhe. Ndimthumele imessage ndithi, hey, uyavela apha ngoba uzifihla uba uyagula. Ngoku uyavela apha kuZoom, uzawuthusa amalungu ebandla. Ahleke, akathumele into ezihlekayo nje. After that, azothi kum the following day, athumele imessage ethi, azange ndiyazi into yoba umthandazo ndizawudinga kangaka. Nje medla ngodlala ngawo nje. Atsho ehleka. Athi kum ndicela undenzele favor. Ndithumele i-VN yomthandazo. That is a voice note yomthandazo. Ndithi kuye, hey, ndisesithubeni ngoku, but I'll find indawo equiet ndikuthumele umthandazo. Athi please, ndiyenze le nto ayifunayo. Athi later again, enkosi ngomthandazo. Athi, ndithandaza ngengqondo ngoku. Andisakwazi ukuthandaza because of la meko ndikuyo. Ndithetha uthini ke ekhaya lakwaMoko nefamily at large? She died praying. She died trying to get a signal to connect noThixo wakhe. That to us as a church yaseWest Bank gives us comfort. Because kulaa mthandazo bethetha ngamfundisi earlier, ndiyafuna ukuthi usisidzidzi lo onguSister Moko kuthi, she died ebambe intambo yomdibaniso noThixo wakhe ngomthandazo. And that to us as a church, as an elder for the church yaseWest Bank, is a comfort to me because incoko yam nayo yokugqibela ibingomthandazo. When I prayed, ndamthumela i-voice note, bendiyazi into yoba she will listen. Ude athi kum, ndiyakwazi umamela i-voice note, please send i-voice note yomthandazo. Akathi ncokola, uthi pray with me nge-voice note undithumelele, I will listen to it. Kuzothi ke phaa nge-Christmas when we last conversed, andithumelele imessage ethi xa ndibuza into yoba how are you today, Merry Christmas, athi kum hayi ndi-right and I'm getting there, ndizawuhlala apha for 3 to 4 weeks. Aqhubeke athi kum what matters that ndizawuphuma apha. Afowunele inkosikazi after that immediately, athi hayi mani umyeni wakhe uyandiduba nje, ndizawuphuma apha ndithule, kutsho yena. Athi again, please send me i-voice note yomthandazo. And I sent one ngo-3 ekuseni nge-25th Christmas. Ndifuna ukuthi ke ekhaya lakwaMoko, la madinga ebeqamele ngawo usisidzidzi, ndinayo ingqiniseko ethi andimphizulu, kodwa ndinayo ingqiniseko ethi uba belele ethandaza efuna ukwenza uThixo wakhe, definitely don't miss the opportunity nina likhaya noAviwe noFezekile nonke bantwana bakhe to meet with her xa ebuya uYesu ngomafu sibini, because I am sure even though ningena sure mfundisi andishumayeli, I am sure though ningena sure that la connection yakhe xa elala, ndiyafuna into yoba xa ebuya uYesu ngosibini anifumane esibhakabhakeni nidibane phaa kulaa reunion. Inkosi inisikelele, inkosi. All right, thank you very much. Sihleli apha nomfundisi siyancokola, sibona le nto nina nithi weather etshintshayo, sithi phaa kwelaa cala thina sisuka kulo xa kulela umntu omkhulu siyayazi ngala maxesha iyajika iweather, inento eyithethayo. Sizawufumana ngoku umbulelo kutamkhulu umbulelo. Ngapha and then after that umfundisi aze azosamkelela ufefe. Inkosi kakhulu. Ndiyaxolisa abantu bakuthi sesitye lixesha kakhulu, izithethi zibe zide. Ngonje nam ndiphela ndixakwa nawukuthetha. Into eza kwenzeka ke ngonje kusenofika amapolisa, sesingapha kwexesha apha. Umntu azathatha ukutya kwakhe ogqiba ahambe. Ndimele nje mna ukubulela apha. Ukubulela ke mos ngowenkosi, ndogqiba ndihambe ndohlala phantsi. Uyambona udzidzi nankuya namazinyo amhlophe, ebengatyi yonke into elitywa apha phandle. Udzidzi. Udzidzi ndimazi mna ehamba inkonzo. NgoDisemba besiya kwisidasi emaRhawutini zonke iindawo. Nothi le nto abantwana bethu ufike bekhala ngefestive ngoDisemba, zakonwatya kutywe izitoti. Uyaqonda? Udzidzi ulala kulaa ndawo enento ebethembele kuyo. USchool Patmos uzala amaqanda. Ogqiba awangcwaba apha phantsi emhlabeni. Kududume amaqanda kaSkolpati aqandusele. UDzidzi unento epha kuye le izamvusa phaa emangcwabeni. Andizoba mde. Ndibulela wonke umntu olapha ngalemva kwemini. Senditywala ixesha. Bendizawunaba ndikazunaba. Ndibulela wonke umntu olapha ibandla laseWest Bank ngemithandazo eliyenze phaa eMonti. Ndibulela nabafana bale ndawo into ebayenze apha xa besigrumba phaa sababona bephaa. Bengasasondeli bafana phaa kuthiwa sinekhorona kwamakwama siyaziwa loo nto manditsho. Yaqo ndibabulela abo bafana. Ndibulela neetshomi zikaDzidzi nemiyalezo engene ezifowunini. Sekusetyenzwa ngeefowuni ngoku ngeli xesha. Kuthethwe ngefowuni kwenziwa imiyalezo. Ndibulela yonke into eyenzeke apha. Ndibulela nomfo kwaSimunye. Mfo kwaSimunye ndiyawunyusela nguGatyeni namhlanje. Khawusukume mani ke bakubona ndizochaza uba wenze ntoni qha nje ndithi mandikubulele. Yindoda lime phaa kulaa ndawo. Masesamkele ufefe. Siyakubulela Thixo ngokusikhokhela kude kufikelele elithuba. Inkosi ngawo konke okuthethiwe inkosi nangelizwi lakho qhubeka unguThixo wethu. Maluthi ke ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo Uyise nobudlala kaThixo uMoya oyiNgcwele buphumle kuthi sonke ngoku inkosi idibonakale. Amen. Yesu, wena.